doctors, distinguished guests, ladies and gentlemen, Song Karok, Ayadong, Lochum Teo, Vichaman Dat Group at Pinyam Ketiju, Honor of Sir Nene Kenyati Karok. Welcome to the seminar, Sofitel Mokan Zekansalan Bojun. My name is Kanika and I will be your MC today. I would about Phnom to Kanika, Cleveland to a Chinex Mouse and Road and Phnom Kamiti. I would like to thank you for taking time out of your busy day to participate in this seminar. Nuclear supply and local opinion get you think on the bunch of 9 Beverly on Egypt, total Nicono Oscar Salani. Now I would like to invite Mr. Lee Soncher, the Director of Vital Longer in Phnom Penh, to deliver the opening remark. Nuclear some Jane Lo Adi Soncher that Jenny Jo Vital Longer, Nicono Phnom Penh, Mokwen Wang Welcome to Thank you, Kanika. Give you a big applause. Ladies and gentlemen, distinguished guests, doctors and everyone. I'm very proud of being here to open a seminar on the topic of anti-aging and the regenerative medicines in Phnom Penh today. As part of Waitarongka, we are happy that there is an effort to bring good health and innovative health care for the quality of life into ASEAN and especially our country, Cambodia. The team of doctors from several countries, including Japan, Korea, United States, Switzerland, Germany, and Thailand, have been forming to work out a healthcare solution to introduce them into ASEAN, especially as the ASEAN countries are merging into one community in 2015. Today we have a chance to welcome our two experienced doctors from Thailand, Dr.Kampon, and from USA, Dr. Mark Smith, who are an expert in the stem cell technology. I wish all the participants today will enjoy the seminar and the knowledge from the two doctors. Thank you very much. Somakun, thank you, Mr. Adison. Somkarab, Piam Katiju, Vijay that all those rain and Inkanyat. Human modern up here, don't got back on the Casalani, competent about Gabrachan and Pip Chachuria and Gan. No with his sack no carbon dog, the Kazakat Mai, no come from Penh yet any. Japan word about clean it vital on Ghana Z. Young is a great day. Now it will come from Pine and not the way no more no. Cat Tata Tons of Pip, double cup the Pip Schneider, then couldn't appear to it, dog a teacher as in the move. How do you say to normal can protect Cambodia about you? Trong việc chạm đến một vịประเทศจีนโดยจีนญี่ปุ่นเกาหลีสหรัฐอเมริกสวีเดนอัลเลมอนនិងប្រទេសថៃបានបង្កើតជាក្រុមមួយដើម្បីធ្វើការស្វែងរកនូវដំណោះស្រាយផ្នែកសុខាភិបាលនិងដាក់ចេញនូវដំណោះស្រាយនេះដល់ប្រជាជាតិអាស៊ានទាំងមូលជាពិសេសគឺប្រទេសអាស៊ានទាំង10ដែលនឹងក្លាយទៅជាសហគមន៍តែមួយនៅឆ្នាំ2015ថ្ងៃនេះយើងមានឱកាសដើម្បីស្វាគមន៍នៅវិជ្ជបណ្ឌិតចំណានពីររូបមកពីប្រទេសថៃគឺលោក Dr.Kampon និង Dr. Mark Smith ដែលអញ្ជើញមកពីសហរដ្ឋអាមេរិកដែលជាអ្នកជំនាញនៅក្នុងបច្ចេកវិទ្យា STEM cell ខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកចូលរួមថ្ងៃនេះនឹងពេញចិត្តនៅអង្គសិក្ខាសាលានេះហើយនឹងទទួលបានចំណេះដឹងពីគ្រូពេទ្យទាំងពីរសូមអរគុណច្រើន Okay, thank you everyone. សូមអរគុណអ្នកនរគ្នា First, I would like to introduce to all of you the founder of Vital Longer, Dr.Kampon Sriwatanakul. ជាបឋមនាងខ្ញុំសូមណែនាំដល់អ្នកទាំងអស់គ្នានៅស្ថាបនិក Vital Longer គឺលោក Dr.Kampon Sriwatanakul. Distinguished guests, ladies and gentlemen, it's my great pleasure and honor to be here with you today. And unfortunately, I cannot speak Cambodian language, but I will promise you two things today. First, next year, when we hold the seminar again, when you come, I can talk to you a bit in Cambodian language. And secondly, what I'm telling you today about anti-aging medicine, you will see me a little bit younger than this year. ចាសូមគោរពខ្ញុំកិត្តិយសសូមគោរពខ្ញុំកិត្តិយសទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំមានសេចក្តីរីករាយណាស់ដែលបានអញ្ជើញជួបខ្ញុំកិត្តិយសទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំមានរឿងពីរចង់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាគឺរឿងទី1នៅឆ្នាំក្រោយនៅពេលដែលខ្ញុំមក
ប្រទេសកម្ពុជាម្ដងទៀតខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំនឹងអាចនិយាយភាសាកម្ពុជាបានខ្លះហើយរឿងទី2ខ្ញុំនឹងធ្វើបទបង្ហាញស្ដីអំពីវិធីដើម្បីប្រឆាំងនឹងភាពចាស់ជរា First. Okay. Okay, let me introduce the profile of Dr. Kampon a little bit. Dr. Kampon Sriwatanakul, medical doctor, PhD, and associate professor in the Department of Pharmacology at Mahidol University, Thailand's premier teaching institution in medicine. He is a consultant to the Thai Food and Drug Administration and a member of several subcommittees appointed by the Ministry of Public Health. He is also a GEM scholar at the Center of the Study of Drug Development at Tufts University in Boston. Dr. Kampon Sriwatanakul received a bachelor's degree in medical science in 1972, a doctor of medicine degree in 1974, and a PhD in pharmacology in 1978. From Mahidol University, he became a medical scholar and professor at the university and was appointed in 1984 as chairman of the Department of Pharmacology and director of the toxicology graduate program post he held until 1988. Subsequent appointments at the university have included Deputy Dean of the Faculty of Graduate Studies, Assistant to the President on Foreign Relations and Research, and Vice President on Research and Foreign Relations. During his academic career, Dr. Kampon Sriwatanakul gained international recognition as a drug development specialist through his scientific publication and research appointments in British and US universities. He has been a British Council Research Fellow in Pharmacology at the University of Leicester and a British Council Visiting Scientist in Clinical Pharmacology at the University of Edinburgh and received a cancer study grant from the Royal Maiden Hospital in Southern England. He also has been an international fellow in clinical pharmacy at the University of Rochester in the United States. Dr. Kampon Sriwatanakul is a member of the Medical Association of Thailand, the Pharmacological and Therapeutic Society of Thailand, and the Toxicological Society of Thailand. He studied and researched about alternative medicine and stem cell transformation. And he aimed to do the Southeast Asia to be a hub of stem cell medical of the world. លោក Dr. Kampon Sriwatanakul គឺជាគ្រូពេទ្យនិងជាជំនួយការសាស្ត្រាចារ្យនៅនាយកដ្ឋានឱសថសាស្ត្រនៅមហាវិទ្យាល័យ Mahidol ប្រទេសថៃដែលជាមហាវិទ្យាល័យជំនាញផ្នែកវេជ្ជសាស្ត្រគាត់គឺជាទីប្រឹក្សាផ្នែកម្ហូបអាហារនិងថ្នាំពេទ្យហើយក៏ជាសមាជិកនៅក្នុងចំណោមគណៈកម្មការជាច្រើនដែលក្រសួងដែលចាត់តាំងដោយក្រសួងសុខភាពសាធារណៈគាត់គឺជាបណ្ឌិតនៅឯមជ្ឈមណ្ឌលសិក្សាផ្នែកបង្កើតថ្នាំនៅមហាវិទ្យាល័យ Tufts University នៅរដ្ឋ Boston. Dr. Kampon Sriwatanakul បានទទួលនៅបរិញ្ញាបត្រផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រសុខាភិបាលនៅឆ្នាំ 1972 និងជាគ្រូពេទ្យនិងទទួលសញ្ញាបត្របច្ចេកបណ្ឌិតនៅឆ្នាំ 1974 និងជាបេក្ខជនបណ្ឌិតផ្នែកឱសថសាស្ត្រនៅក្នុងឆ្នាំ 1978 ពីមហាវិទ្យាល័យ Mahidol គាត់បានក្លាយទៅជាបណ្ឌិតផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្រនិងជាសាស្ត្រាចារ្យនៅមហាវិទ្យាល័យនេះនឹងត្រូវបានតែងតាំងជាប្រធានផ្នែកយុវដ្ឋានឱសថសាស្ត្រនៅឯមហានិងជានាយកផ្នែកកម្មវិធី toxicology ហើយគាត់បានកាន់តំណែងនេះរហូតដល់ឆ្នាំ 1988 មានការចាត់តាំងជាច្រើនទៀតដែលគាត់បានទទួលពីមហាវិទ្យាល័យដោយរួមមានធ្វើជាព្រឹទ្ធបរិះរងនៅមហាវិទ្យាល័យនិងជាជំនួយការប្រធានផ្នែកទំនាក់ទំនងនិងផ្នែកស្រាវជ្រាវគាត់គឺជាអនុប្រធានផ្នែកស្រាវជ្រាវនិងផ្នែកទំនាក់ទំនងការបរទេសក្នុងកំឡុងពេលសិក្សាក្នុងជីវិតសិក្សារបស់គាត់ Dr. Kampon Sriwatanakul បានទទួលនៅការទទួលស្គាល់ជាអន្តរជាតិជាច្រើនរួមមានដូចជាអ្នកជំនាញផ្នែកបង្កើតថ្នាំតាមរយៈការបោះពុម្ពផ្សាយផ្នែកវិទ្យាសាស្ត្ររបស់គាត់និងការស្រាវជ្រាវរបស់គាត់នៅឯមហាវិទ្យាល័យនៅចក្រភពអង់គ្លេសនិងសហរដ្ឋអាមេរិកគាត់គឺជាបេក្ខជនស្រាវជ្រាវនៅចក្រភពអង់គ្លេសផ្នែកឱសថសាស្ត្រនៅមហាវិទ្យាល័យ Leicester ក្នុងឆ្នាំ 1978 និងឆ្នាំ 1979 និងជាអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រនៅក្រុមប្រឹក្សាចក្រភពអង់គ្លេសផ្នែកឱសថសាស្ត្រនៅមហាវិទ្យាល័យ Edinburgh
ក្នុងឆ្នាំ1987និងឆ្នាំ1988ហើយគាត់បានទទួលនៅការសិក្សាផ្នែកកងស្រាពីមហាវិទ្យាល័យ Royal National Hospital នៃរដ្ឋ Sofitel ប្រទេសអង់គ្លេសក្នុងឆ្នាំ1988និងឆ្នាំ1989ហើយគាត់គឺជាបេក្ខជនស្រាវជ្រាវនៅមហាវិទ្យាល័យ Merck International ក្នុងផ្នែកឱសថសាស្ត្រនៅមហាវិទ្យាល័យ Rochester សហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងឆ្នាំ1981និងឆ្នាំ1982 Dr. Kampon ស្រីវឌ្ឍនគលគឺជាសមាជិកនៃសមាគមវេជ្ជសាស្ត្ររបស់ប្រទេសថៃផ្នែកឱសថសាស្ត្រនិងផ្នែកជាបាលវេជ្ជសាស្ត្រហើយនឹងជាអ្នកជំនាញផ្នែក toxicology នៅប្រទេសថៃគាត់បានសិក្សានិងស្រាវជ្រាវនៅថ្នាំជាច្រើនមុខនិងការបំលែងរបស់ stem cell ហើយគាត់មានគោលបំណងប្រែក្លាយអាស៊ីអាគ្នេយ៍ទាំងមូលទៅជាមជ្ឈមណ្ឌលក្នុងការបង្កើត stem cell របស់ពិភពលោក Dr. Kampon is here today to provide us the knowledge of how to live and look younger លោក Dr. Kampon នឹងអញ្ជើញមកទីនេះដើម្បីផ្ដល់ឲ្យយើងនូវចំណេះដឹងអំពីតើរបៀបណាយើងអាចរស់នៅបានយូរជាងមុននិងមើលទៅក្មេងជាងវ័យចា៎សូមអរគុណ The floor is yours. To give me a very long introduction, but I think in the future I'd like you to remember me as an old doctor who has a dream to make people in this world look younger and live longer. ចា៎កនិកាបានផ្ដល់នៅការណែនាំពីខ្លួនខ្ញុំយ៉ាងវែងហើយខ្ញុំគ្រាន់តែថ្ងៃខាងមុខខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាចងចាំថាខ្ញុំជាគ្រូពេទ្យចំណាស់ម្នាក់ហើយដែលអាចជួយអ្នកទាំងអស់គ្នាតើធ្វើឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នារស់នៅបានយូរជាងមុននិងអាចរស់នឹងមានសម្ផស្សក្មេងជាងវ័យ One of my scientific study is to find a way to make people look younger or reverse their aging, similar to fountain of youth. Suppose we have a magic pond. When you walk across as an old individual, once you go to the pond, you become younger. I'm not still founding that magic pond, but what I'm telling you today will be something closely to the fountain of youth. ប្រធានបទរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះគឺតើធ្វើដូចម្តេចដើម្បីឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាមានសម្ផស្សវ័យក្មេងជាងវ័យនិងរស់នៅបានយូរសូមទៅលេចមើលមកកាន់ត្រពាំងនេះដូចជាត្រពាំងមួយទមុនអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកទាំងអស់គ្នាបានចូលទៅកាន់ត្រពាំងនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងមានសម្រស់ក្មេងវ័យជាងមុន Okay, let's start with the scientific ideas about aging. We know that people can age because of the genetic or gene. However, most of us are aging too premature by non-genetic theory, including immune system, free radical, wear and tear process. Okay, នេះគឺជាទ្រឹស្ដីបទជីវវិទ្យាហេតុអីក៏ធ្វើឲ្យមនុស្សចាស់ទីមួយគឺទ្រឹស្ដីបទនេះគឺតកតងទៅនឹងហ្សែនគឺបណ្ដាលមកពីហ្សែនឬក៏បណ្ដាលមកពីមាននៅមួយតាស្យុងឬក៏បណ្ដាលមកពីកត្តាផ្សេងៗទៀតនេះគឺបណ្ដាលមកពីហ្សែននៅក្នុងខ្លួនយើងហើយកត្តាមួយទៀតគឺទ្រឹស្ដីនេះមិនមែនតកតងទៅនឹងហ្សែនទេគឺវាបណ្ដាលមកពីប្រព័ន្ធភាពស៊ាំរបស់ខ្លួនយើងឬក៏វាមាន autoimmune system ឬក៏តកតងទៅនឹង radical សេរីតកតងទៅនឹង stress ឬក៏តកតងទៅនឹង collagen នៅក្នុងខ្លួនរបស់យើង There have been many studies to prove that there are anti-aging products and the technology such as resveratrol. Resveratrol can be extracted from red wine, and resveratrol has been shown to delay aging. So if you want to drink, I recommend you to drink red wine because it contains resveratrol. ទីមួយនេះគឺថ្នាំមានច្រើនមុខទីមួយនេះគឺថ្នាំតកតងទៅនឹង resveratrol ថ្នាំនេះយើងអាចយកមកពីស្រាក្រហមបានអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកមានចង់មានសម្រស់ក្មេងជាងវ័យយើងអាចពិសានៅស្រាក្រហមបាន However, alcohol drinking is not properly promoted. Therefore, I am preparing for you the resveratrol as a supplement or injectable form. ហើយប៉ុន្តែការញ៉ាំសុរាច្រើននោះវាមិនជាការល្អទេខ្ញុំសង្ឃឹមថាអ្នកនរគ្នាអាចប្រើប្រាស់នៅថ្នាំបំពន់ដែលមានឈ្មោះថា resveratrol នេះក្នុងទម្រង់ជាថ្នាំចាក់ឬក៏ថ្នាំលេប And this is also a new product called Sriwatanakul. It can increase your growth hormone level. And research has shown that growth hormone can delay aging. Therefore, this product can be safely administered 2 or 3 times a week
under your skin and can promote delay aging. ហើយឆ្នាំមួយទៀតនោះគឺតកតងទៅនឹង Semorelin ដែល Semorelin នេះអាចបង្កើននៅអរម៉ូនលូតលាស់នៅក្នុងខ្លួនយើងដែលអាចជួយបង្កើននូវភាពចាស់ជរាបាន That's also quite a good and glutathione. This one can also delay aging, make your skin brighter, and also protect your liver. ហើយនេះគឺជាប្រភេទថ្នាំមួយទៀតឈ្មោះថា glutathione ដែលជាប្រភេទថ្នាំអាចជួយការពារធ្វើឲ្យយើងនឹងកាន់តែមានសម្រស់ក្មេងជាងវ័យស្បែកយើងភ្លឺថ្លាហើយនឹងអាចធ្វើឲ្យយើងនឹងការពារកោសិកាថ្លារបស់យើងបានទៀត And by avoiding taking too much sugar, sweet things, and cut down your calorie content, you can also be younger. ហើយការដែលយើងអាចជៀសវាងមិនញ៉ាំនៅជាតិស្ករច្រើនហើយនឹងមានរបបអាហារត្រឹមត្រូវដែលអាចកាត់បន្ថយនៅកាឡូរីក៏ធ្វើជាអាចធ្វើឲ្យយើងក្មេងជាងវ័យបានដែរ However, these products and some more only can delay aging, not reverse aging. ប៉ុន្តែផលិតផលទាំងអស់នេះគ្រាន់តែអាចពន្យារនូវភាពចាស់ជរាបានទេប៉ុន្តែមិនអាចធ្វើឲ្យយើងនឹងងាកមកក្មេងជាងវ័យបានទេ The only technology available now to reverse your age back at least 10 to 15 years ago is called stem cell therapy. ហើយបច្ចេកវិទ្យាថ្មីមួយទៀតដែលអាចធ្វើឲ្យយើងក្មេងជាងវ័យក្មេងជាងអាយុរបស់យើងនោះ10ទៅ15ឆ្នាំនោះគឺបច្ចេកវិទ្យាមួយដែលមានឈ្មោះថា stem cell. I am the living proof of what I'm trying to tell you today. Stem cell has made my age reverse back at least about 10 years. I am now about 65 years old, but I feel like I'm still 50 years old. ហើយខ្ញុំនេះគឺជាឧទាហរណ៍ជាក់ស្ដែងសម្រាប់អ្នកនរគ្នាហើយខ្ញុំមានអាយុ65ឆ្នាំតែខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំដូចជាមានអាយុ50ឆ្នាំអញ្ចឹងដោយសារតែខ្ញុំបានប្រើប្រាស់នៅបច្ចេកការព្យាបាល stem cell នេះ And if you still remember my face today, next year I promise that I become 45. ហើយបើសិនជាអ្នកនរគ្នានៅតែចាំមុខខ្ញុំឆ្នាំក្រោយខ្ញុំនឹងក្មេងជាងនេះទៀតគឺ45ឆ្នាំឯអាយុអស់ But it's not possible to reverse back to 5 years old, not possible. So maximum we can reverse only about 20 years old. So suppose you are about 50 years old, you can bring your age back only around 35 to 40. បើសិនជាអ្នកមានអាយុ50ឆ្នាំនោះអ្នកអាចក្មេងជាងវ័យបានដល់ត្រឹមអាយុ35ឆ្នាំឬក៏40ឆ្នាំ What I like to do in a short period of time, I select some ways that can prove that it can make people live longer. ដោយសារតែយើងមានពេលវេលាខ្លីខ្ញុំបានជ្រើសរើសនៅវិធី10យ៉ាងដើម្បីធ្វើឲ្យយើងមានអាយុវែង Okay, the first concept will be you are what you eat. So therefore, please try to maintain your ideal body weight. And remember that fat are not all bad because we have good fat and bad fat. So you have to learn the difference between HDL and LDL. HDL are good fat, you should have more of that. LDL are bad fat, that you can decrease it. Last but not the least, please go back to nature. Eat more fruit and vegetable. ហើយអ្នកគឺទស្សនៈទី1ដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញនោះគឺតកតទៅនឹងរបបអាហារអ្នកញ៉ាំអីឬអ្នកនោះគឺរៀងអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងខ្លាចតែជាអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងសូមថែរក្សានៅទម្ងន់របស់អ្នកហើយខ្លាញ់មិនមែនសិតតែជាប្រភេទខ្លាញ់អាក្រក់ទាំងអស់ទេគេមានប្រភេទខ្លាញ់ពីរទី1ដែលខ្លាញ់ល្អនោះគឺយើងហៅថា HDL ហើយខ្លាញ់ដែលជាប្រភេទមិនល្អនោះយើងហៅថា LDL អញ្ចឹងសូមព្យាយាមបង្កើននៅខ្លាញ់ល្អ HDL និងកាត់បន្ថយនៅខ្លាញ់ដែលមិនល្អ LDL ហើយមួយទៀតយើងអាចងាកទៅរកធម្មជាតិគឺញ៉ាំបន្លែនិងផ្លែឈើឲ្យបានច្រើន Well, just to review, calorie counting, 1 gram of carbohydrate, which is starch, rice, you can have 4 calories. Protein also 4, fat 9. However, just to remind you, alcohol does contain a lot of calories. Every gram of alcohol contains 7 calories. Someone who drink a lot, despite the fact that they eat very little, they can gain a lot of weight. ខ្ញុំចង់បង្ហាញទីតកតងទៅនឹងការកណនាកាឡូរីដូចជាកាបូហីដ្រាតគឺមាននៅកាឡូរី14កាឡូរីក្នុង1ខាំវាមាននៅក្នុងដូចជាស្រូវបាយអង្ករអញ្ចឹងហើយបន្តមកទៀតគឺសាច់ប្រូតេអ៊ីននោះគឺមាន4កាឡូរីក្នុង1ក្រាមហើយចំណែកខ្លាញ់នេះគឺមាន9កាឡូរីក្នុង1ក្រាមខ្ញុំចង់រំលឹកអ្នកនរគ្នាបន្តិចអំពីសូរ៉ាយើងញ៉ាំច្រើនក៏មិនល្អប្រហែលណាដោយសារតែវាមានផ្ទុកនៅកាឡូរីដល់ទៅ7កាឡូរីក្នុង1ក្រាម Okay, I just want to have an interactive discussion. Therefore,
may I ask you to respond to my question? There are worry about carbohydrate and fat. Many doctors claim that you should try to cut down fat, but some doctors claim that you should decrease starch, sugar. Okay, I'm now asking you a question. Which food item that we must try to avoid, fat or carbohydrate? ហើយខ្ញុំចង់មានសំណួរសួរទៅអ្នកនរគ្នាបន្តិចមានដុកទ័រជាច្រើនប្រាប់យើងថាយើងត្រូវតែជៀសវាងនឹងការញ៉ាំខ្លាញ់ក៏ស្ករច្រើនអញ្ចឹងសំណួររបស់ខ្ញុំចង់សួរថាតើយើងគួរជៀសវាងនៅស្ករឬក៏កាបូហីដ្រាត Who will vote for fat? Please raise your hand. សូមលើកដៃបើសិនតើតើនឹងខ្លាញ់ Who will vote for sugar or carbohydrate? សម្រាប់ស្ករនិងកាបូហីដ្រាតសូមលើកដៃ Who will say both? អ្នកគេនិយាយទាំងពីរ Okay, let's start with fat. Many doctors also believe that fat contains the highest calorie. Therefore, they try to tell you to avoid fat. That is not correct. The most, the thing that we should try to avoid is sugar and rice, which are not whole wheat or whole grain. ដុកទ័រជាច្រើនបានប្រាប់យើងថាយើងនឹងជៀសវាងកុំឲ្យញ៉ាំខ្លាញ់ដោយសារតែខ្លាញ់ហ្នឹងគឺមានផ្ទុកនៅកាឡូរីច្រើនតែនេះជាការមិនត្រឹមត្រូវទេអ្វីដែលយើងគួរជៀសវាងហ្នឹងគឺយើងគួរជៀសវាងការញ៉ាំស្ករឬក៏ញ៉ាំបាយច្រើន Even though fat contains the highest calorie, but just to remind you, there are good fats and bad fat. So fat are not all that bad. ទោះបីជាខ្លាញ់ផ្ទុកនៅកាឡូរីច្រើនដល់ខ្ញុំគ្រាន់តែចង់រំលឹកដល់អ្នកទាំងអស់គ្នាថាខ្លាញ់មិនមែនសុទ្ធតែអាក្រក់ទាំងអស់ទេគឺមានខ្លាញ់ល្អនិងខ្លាញ់អាក្រក់ And believe me, no one in this room can eat too much fat, because if you eat a lot of fat, you will feel that you start to feel full or feel bloating. ខ្ញុំជឿថាអ្នកទាំងអស់គ្នាក្នុងបន្ទប់នេះមិនអាចញ៉ាំខ្លាញ់ច្រើនទេតែញ៉ាំទៅយើងមានអារម្មណ៍ថាឆ្អែតហើយ But sugar, candy, chocolate, you can take all day long without having to stop. តែស្ករគ្រាប់សូកូឡាយើងអាចញ៉ាំបានរហូតពេញមួយថ្ងៃហ្មង So believe me, the most effective program for weight loss is to cut down your sugar, rice, spaghetti, and white bread. អញ្ចឹងវិធីដែលល្អបំផុតដើម្បីកាត់បន្ថយចំនួនរបស់អ្នកហ្នឹងគឺយើងត្រូវជៀសវាងការញ៉ាំស្ករញ៉ាំបាយញ៉ាំដូចជា pasta ឬក៏នំប៉័ងឯផ្សេងៗ And you must learn to eat more of the whole wheat or whole grain bread and also brown rice. ហើយអ្នកនរគ្នាក៏ត្រូវជៀសវាងការញ៉ាំនៅជៀសវាងនៅការញ៉ាំនៅគ្រាប់ធញ្ញជាតិសំទោសអ្នកនរគ្នាត្រូវញ៉ាំនៅគ្រាប់ធញ្ញជាតិនិងញ៉ាំនៅ pasta ឬក៏បាយអង្គរដែលមានពណ៌ត្នោតដែលបានច្រើន And for protein, maybe fish is the best source of protein. I have seen a lot of people who eat a lot of pork and beef. Most of them contain some of the hormone. You have seen that a lot of people start to get weight when they eat a lot of pork because now they like to feed the pork with hormones. So when you eat too much pork and probably cow and so on, you also have a lot of synthetic hormone, and that make you gain weight easier. ហើយខ្ញុំគិតថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអ្នកខ្លះចូលចិត្តញ៉ាំនៅសាច់ជ្រូកឬក៏សាច់គោតែសាច់ជ្រូកសាច់គោនោះគឺវាមានផ្ទុកនៅអរម៉ូននៅពេលដែលគេចិញ្ចឹមវាគេចាក់នៅអរម៉ូនម្យ៉ាងដែលហៅថា synthetic អរម៉ូនសំយោគហ្នឹងអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងញ៉ាំទៅអរម៉ូននោះក៏ចូលទៅក្នុងខ្លួនយើងដែរអាចធ្វើឲ្យយើងធាត់បាន And believe me, if we do not stop doing this, more men will turn into gays. ហើយជាយើងបើសិនជាយើងមិនព្រមបញ្ឈប់ការញ៉ាំរបៀបនេះទៀតទេប្រុសខ្លះនឹងខ្លាចទៅជាមិនខានទេ Because the hormones that are used to feed pork, cows, they contain female hormones. ដោយសារតែអរម៉ូនដែលយើងយកទៅចិញ្ចឹមគោឬក៏សាច់ជ្រូកហ្នឹងគឺជ្រូកហ្នឹងគឺមានផ្ទុកនៅអរម៉ូនភេទស្រីច្រើន Vegetable contain a lot of good source of protein, but you have to realize that you must eat different kinds of vegetable, not a single one, because amino acid from meat are far more better than from vegetable. ដូច្នេះហើយបន្លែនេះគឺជាប្រភពនៃប្រូតអ៊ីនច្រើនដែរអញ្ចឹងយើងគួរតែញ៉ាំបន្លែឲ្យបានច្រើនហើយបន្លែប្រភេទខុសៗគ្នាកុំញ៉ាំបន្លែដដែល
And just to remind you that try to avoid bad fat, which are mainly saturated fat, and increase more of the unsaturated fat. ហើយខ្ញុំក៏ចង់រំលឹកដល់អ្នកនរគ្នាដែរឲ្យញ៉ាំនៅខ្លាញ់ដែលល្អយើងហៅថា mono unsaturated fat ឬជា olive oil ឬជា ប្រេង olive ឬក៏ជាដើមឬក៏គ្រាប់ធញ្ញជាតិជាដើមឬក៏ខ្លាញ់ត្រីជាដើម Fish oil contain the substance called omega 3, which is very useful for many things. ហើយសម្រាប់ត្រីនេះគឺផ្ទុកនៅខ្លាញ់យ៉ាងនេះគេហៅថា omega 3 ដែលល្អសម្រាប់សុខភាពរបស់យើង And if you have any question regarding what I have told you, you can keep it at the end. បើសិនជាអ្នកនរគ្នាមានសំណួរនឹងតែបញ្ជាក់តែខ្ញុំទៅប្រាប់នោះអ្នកនរគ្នាអាចទុកសំណួរនេះចុងក្រោយខ្ញុំនឹងឆ្លើយសំណួររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នា At present, a lot of people in this world suffering from obesity and disease called metabolic syndrome. មានអ្នកជំងឺជាច្រើនដែលទទួលរងនៅរោគសញ្ញាពីជំងឺនេះដែលហៅថាជំងឺធាត់ហើយជំងឺនេះគេហៅថាបណ្ដុំរោគសញ្ញា metabolic. One of the index that I like you to remember is called body mass index or BMI. You can calculate that by having your body weight in kilogram divided by your height in meters twice. That's called BMI. ហើយផ្នែកមួយនេះទៀតខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នាអំពីការកណនានៅសន្ទុះទម្ងន់ខ្លួនរបស់យើងយើងយកទម្ងន់ខ្លួនរបស់យើងចែកជាមួយនឹងកម្ពស់របស់យើងចែកម្ដងហើយចែកម្ដងទៀតឧទាហរណ៍បើសិនជាឧទាហរណ៍ថាមនុស្សម្នាក់មានទម្ងន់40គីឡូក្រាមនិងមានកម្ពស់ 1.50 អញ្ចឹងយើងអាចយកទម្ងន់របស់គាត់40ចែកនឹង 1/5 ឃើញចំនួនយើងចែកនឹង 1/5 ទៀតយើងឃើញថាគាត់ឃើញយើងគេនិយាយចេញមកឃើញ17អញ្ចឹងមានន័យថាគាត់មិនមែនចូលក្នុង normal range ទេមិនមែនក្នុងសភាពធម្មតាទេគឺគាត់ទម្ងន់គាត់គឺគាត់មានរាងស្គរមែនតើអញ្ចឹងបើសិនជាក្នុងចន្លោះ18ទៅ5ឬក៏22ទៅ9គឺយើងមាននៅទម្ងន់គឺរាងកាយយើងធម្មតាមិនធាត់មិនស្គរ If your BMI is less than 23, you are considered to have normal weight. បើសិនជាយើងមានទម្ងន់លើសពី 22.9 យើងកណនាមកឃើញនៅពី 22.9 គឺយើង overweight យើងគឺយើងលើទម្ងន់ហើយទម្ងន់យើង If your BMI is greater than 23, you are considered to be overweight. However, you may not need to take any medication to reduce your weight. But if your BMI is greater than 30, please believe me, you must lose weight. Otherwise, you will die sooner, at least 7 years. បើសិនជាយើងនៅក្នុងចំនួនហ្នឹងគឺវាធំជាង 23 យើងមិនចាំបាច់ត្រូវការប្រើថ្នាំដើម្បីបញ្ចុះទម្ងន់ទេប៉ុន្តែបើសិនជាទម្ងន់របស់យើងលើសពី 30 ទៀតជឿជាក់លើខ្ញុំយើងត្រូវតែបញ្ចុះទម្ងន់បើមិនចឹងទេយើងនឹងឆាប់ស្លាប់ជាមិនខាន And if any of you have BMI greater than 30, please contact me urgently at the end of the meeting. ហើយបើសិនជាអ្នកនរគ្នានៅកន្លែងនេះមានកណនាទៅឃើញដល់ពី 30 សូមតាក់ទងបញ្ជាក់ខ្ញុំផ្ទាល់ជាបន្ទាន់ And we also found that if your waist circumference is very high, you also run a greater risk of having disease such as diabetes, heart disease, and joint problems. បើសិនជានេះគឺជាការកណនាមួយទៀតយើងហៅថាយើងវាស់នៅទំហំចង្កេះរបស់យើងរំងចង្កេះរបស់យើងបើសិនជាទំហំចង្កេះរបស់យើងធំខ្លាំងពេកយើងធាត់ខ្លាំងពេកយើងអាចមានជំងឺមួយចំនួនដូចជាជំងឺទឹកនោមផ្អែមជំងឺដាច់សរសៃឈាមខួរក្បាលនិងជំងឺសន្លាក់ជាដើម For Asian women, you must not allow your inch to be greater than your waist size to be greater than 80 centimeter or 32 inches. For men, you should not allow your waist size to be greater than 90 centimeter or 36 inches. បើសិនជាយើងជាជនជាតិអាស៊ីមនុស្សស្រីវិញទំហំចង្កេះនោះគឺមិនគួរធំជាង80សង់ទីម៉ែត្រទេហើយសម្រាប់មនុស្សប្រុសគឺមិនគួរធំជាង90សង់ទីម៉ែត្រទេសម្រាប់មនុស្សប្រុសអាស៊ី And with the big waist circumference, you will run the disease called fatty liver. The fat will go into your liver and destroy some part of your liver. Therefore, a lot of people, when they start getting fat, they may have liver disease. សូមកន្លែងមើលការរូបភាពនេះរូបភាពនេះគឺខ្លាញ់យើងកាលណាយើងធាត់ពេកគឺយើងអាចមានខ្លាញ់រួមទៅលើខ្លាញ់របស់យើងដោយសារតែយើងមានខ្លាញ់ច្រើនខ្លាញ់ហ្នឹងចូលទៅរួមនៅខ្លាញ់របស់យើងហើយអញ្ចឹងអ្នកដែលធាត់នោះអ្នកខ្លះអាចមាននៅជំងឺតាក់ទងទៅនឹងជំងឺខ្លាំង
and the fat naturally women tend to collect under the skin and cause the like orange pale skin. We call it cellulite. សម្រាប់ស្ត្រីហ្នឹងគឺទំនងជាកើតមានខ្លាញ់ទៅក្រោមស្បែកហ្នឹងច្រើនតែយើងហៅមើលទៅដូចជាសម្បកក្រូចចឹងខ្លាញ់ចឹង Well, there are many ways that we can lose weight, but believe me that do not try to lose weight too fast because the safe weight loss is around half to 1 kg per week. The faster weight was lost, the more likely is to come back, or we call yo-yo effect. មានវិធីជាច្រើនដើម្បីសម្រក់ទម្ងន់របស់យើងប៉ុន្តែកុំព្យាយាមសម្រក់ទម្ងន់ឲ្យស្រកលឿនពេកការសម្រក់ទម្ងន់ដែលត្រឹមត្រូវនោះគឺពី1ទៅ2ផោនក្នុងមួយអាទិត្យឬក៏យើងមានវិធីការសម្រក់វិធីមួយទៀតគេហៅថា yo-yo ចែកជាតិចនេះក្នុងការសម្រក់ទម្ងន់ឈ្មោះថា yo-yo. At present, our medical group can develop a special peptide that you can inject under your skin twice a week for 5 weeks, and I promise you that you will lose weight quite easily. ហើយយើងមាននៅបច្ចេកវិទ្យាមួយទៀតក្នុងការសម្រក់ទម្ងន់ដែលមានឈ្មោះថា peptide យើងអាចចាក់2ដងក្នុងមួយអាទិត្យខ្ញុំជឿជាក់ថាក្នុងការប្រើបច្ចេកវិទ្យានេះអ្នកនឹងស្រក់ទម្ងន់បានទីកប់ចិត្ត I'm not sure how many of you know about peripheral arterial disease, which is a narrowing of your arteries. In fact, it is a major silent killer of all times. អ្នកនរគ្នាក្នុងបន្ទប់នេះអ្នកណាខ្លះដឹងអំពីជំងឺអាតេសរសៃឈាមអាតេជំងឺសរសៃឈាមអាតេនេះគឺជំងឺមួយដែលសម្លាប់យើងដោយស្កាត់សៀនជាទីបំផុត I would strongly recommend that doctors and nurses should check the blood pressure at the ankles of the patient as well as their arms, because if your blood pressure at your ankle is much higher than your arm, that means you have serious peripheral arterial disease. ខ្ញុំសូមផ្ដែផ្ដាំទៅកាន់គ្រូពេទ្យនិងគិលានុបដ្ឋាយិកាថាអ្នកនរគ្នាគួរតែវាស់នៅសម្ពាធឈាមនៅកជើងហើយនឹងដៃនៅនឹងកដៃហើយបើសិនបើយើងឃើញថាសម្ពាធឈាមនៅនឹងកជើងខ្ពស់ជាងនឹងដៃគឺថាមានបញ្ហាធ្ងន់ធ្ងរមែនទែន Most of the people who have peripheral arterial disease, they have no symptoms. Therefore, let me ask you again, if you never done that, measure your blood pressure, comparing your arm's blood pressure and your leg or ankle blood pressure. ហើយជំងឺ PID នេះគឺជាជំងឺមួយដែលអត់មានចេញរោគសញ្ញាឯជំងឺហ្នឹងអញ្ចឹងអ្វីយើងគួរធ្វើហ្នឹងគួរតែវាស់សម្ពាធឈាមនៅនឹងកដៃរបស់យើងហើយនៅនឹងដៃរបស់យើងហើយនៅកជើងរបស់យើង Peripheral arterial disease is quite common for those who are above 55 years. It can be estimated that about half of the people who are over 55 years have peripheral arterial diseases. ហើយជំងឺនេះគឺកើតឡើងច្រើនមែនទែនសម្រាប់មនុស្សដែលមានអាយុលើសពី55ឆ្នាំហើយការតាមការស្រាវជ្រាវសង្កេតឃើញថាមនុស្សដែលមានអាយុលើសពី55ឆ្នាំហ្នឹងជាងពាក់កណ្ដាលដែលមានជំងឺ PID នេះ Many of you may have the problem of what we call claudication. That means that you have the pain in your calf, Phnom, or heavy legs. ហើយមានអ្នកជាច្រើនដែលមានបញ្ហានៅនឹងកន្លែងសាច់ដុំទយងចេករបស់យើងហ្នឹងគឺមានការឈឺខ្លាំងមែនទែន And it has been proved that many of them may need to cut off their legs because their feet start to dry out and die. ហើយមានការសិក្សាហ្នឹងក៏បង្ហាញឃើញថាមានមនុស្សជាច្រើនហ្នឹងបានកាត់កជើងគាត់ចោលដោយសារតែឈាមហ្នឹងមិនអាចរត់ទៅចិញ្ចឹមកជើងហ្នឹងបាន But the major problem will be that you have heart attack, you have stroke, and you have also kidney problem. ហើយបញ្ហាសំខាន់ហ្នឹងគឺយើងមាននៅជំងឺបេះដូងយើងអាចមានជំងឺដែលសរសៃឈាមខួរក្បាលឬយើងមានបញ្ហាតម្រងនោម And this is a picture of your artery or blood vessel. As time goes by, the lumen become narrowing because of the cholesterol and a lot of bad things that clog the artery. ហើយនេះគឺជារូបភាពអតេរបស់យើងឬក៏សរសៃឈាមរបស់យើងដែលប្រហោងអតេឬក៏ប្រហោងសរសៃឈាមនោះត្រូវបានស្ទះដោយសារតែមាននៅកូឡេស្តេរ៉ុលឬក៏មាននៅសារធាតុមិនល្អផ្សេងទៀតនៅស្ទះនៅក្នុងហ្នឹង This is the picture just to remind you. If you have the problem
in your brain, we have cerebrovascular disease. You are commonly known as stroke, amapat. And if you have the problem in the heart, you have heart attack or coronary artery disease. And many of us, especially who have diabetes, they also have kidney, renal artery problem that lead to kidney failure. And like I said, many of them will have the problem when they walk, and many of them have to cut off their feet because of they have lack of blood supply in their feet. ហើយនេះគឺជាបញ្ហាមួយចំនួនដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នាទី1គឺជំងឺតាក់ទងទៅនឹងសរសៃឈាមខួរក្បាលរបស់យើងដែលយើងហៅថាជំងឺដាច់សរសៃឈាមខួរក្បាលហើយទី2គឺតាក់ទងនឹងជំងឺគាំងបេះដូងដែលប៉ះពាល់ទៅលើសរសៃអាកែកូរ៉ូណាហើយមួយទៀតគឺតាក់ទងនឹងជំងឺdiabetes ជំងឺតម្រងនោមដូចជំងឺតម្រងនោមរបស់យើងហើយមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងអ្នកជំងឺដែលមាននៅ PID ហ្នឹងគឺគាត់តែងតែមាននៅការឈឺយ៉ាងខ្លាំងទៅនឹងនៅកន្លែងសាច់ដុំយងចេញរបស់គាត់ហ្នឹងហើយមួយទៀតជួនកាលគាត់អាចត្រូវកាត់ជើងដោយសារតែឈាមមិនអាចទៅបំពេញបាន Okay, just remind you about the comparison between blood pressure in your ankle and your arms. They call ankle brachial index. If you have a lot different between the two measurements, the more serious problem you have. នេះគឺជាសន្ទុះដើម្បីកណនាសម្ពាធឈាមនៅនឹងដៃរបស់យើងហើយនឹងនៅកជើងរបស់យើងហើយបើសិនជាសម្ពាធឈាមនៅកន្លែងពីរនេះខុសគ្នាច្រើនយើងនឹងមានបញ្ហាបើសិនជាអ្នកនរគ្នាមានចម្ងល់អាចអញ្ជើញទៅខាងក្រៅនៅពេលដែលចប់កម្មវិធីដើម្បីប្រឹក្សាជាមួយវិជ្ជបណ្ឌិតរបស់យើងបានតើតើនឹងបញ្ហានេះ What I like to introduce to you in order to prevent and treatment of peripheral artery disease is called chelation therapy. Chelation therapy can also get rid of your heavy metals. ហើយនេះគឺជាខ្ញុំចង់បង្ហាញនៅtechnique ក្នុងការព្យាបាលមួយទៀតដែលហៅថា chelation therapy ការព្យាបាលបែប chelation ដែលការព្យាបាលនេះអាចការពារនៅជំងឺតាក់ទងទៅនឹង PID និងមួយទៀតតាក់ទងទៅនឹងជំងឺបំពុលដោយសារតែសារជាតិដែកមួយចំនួន And there have been some studies to prove that those patients who are being asked to do balloon or what you call it, the changing of the arteries, they don't have to do that when they come to do chelation, only about 20 times, about once or twice a week. ហើយនេះក៏បានបង្ហាញផងដែរតាមការសិក្សាដែលថាអ្នកជំងឺដែលមានការវះកាត់បេះដូងវះកាត់សរសៃអាទែនគាត់មិនចាំបាច់ត្រូវវះកាត់ទេបើសិនជាគាត់ប្រើនៅបច្ចេកវិទ្យា chelation របស់នេះ Okay, I'd like to also to tell you a bit about heavy metal. I'm sure that many of you have your tooth filling with so-called amalgam. So each time that you chew your food or toothbrushing, or even worse, when you remove the amalgam out, you have a lot of mercury getting into your blood circulation. នេះគឺជាចំនួន mercury ដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នាហើយ mercury អស់នេះអាចចូលក្នុងខ្លួនយើងនៅពេលដែលយើងទំពាម្ហូបអាហារឬពេលដែលយើងដុសធ្មេញឬក៏នៅពេលដែលយើងប៉ះធ្មេញ Okay, what are heavy metal? People require varying amount of some heavy metal for normal body function, such as iron, manganese, chromium, zinc, even calcium and magnesium. However, there are many heavy metals that offer no benefit and may cause serious illness, especially lead, mercury, and arsenic. ក្នុងខ្លួនយើងជាធម្មតាគឺយើងត្រូវការនៅសារធាតុដែកមួយចំនួនដែលមានសារធាតុដែកនេះមានដូចជាដែកដូចជាកូបាដូចជាម៉ង់កាណេសជាដើមប៉ុន្តែមានសារធាតុមួយចំនួនគឺវាមិនចាំបាច់ក្នុងខ្លួនយើងទេហើយវាអាចបង្កជាជំងឺដូចជាសំណដូចជា mercury arsenic ជាដើម And lead and mercury have no known benefit, but they cause a lot of harmful effects, including autoimmunity. ហើយសំណហើយនៅ mercury ហ្នឹងគឺវាអត់មានប្រយោជន៍អីសម្រាប់រាងកាយយើងទេប៉ុន្តែវាបង្កនៅជំងឺមួយហ្នឹងដូចជា autoimmune system ជាដើម And with chronic heavy metal poisoning may lead to a lot of common problems such as short-term memory loss, depression, numbness, sleeplessness, fatigue, and headache. ហើយការបំពុលដោយសារធាតុសំណនេះជារយៈពេលយូរហ្នឹងគឺវាអាចបង្កជាជំងឺរ៉ាម៉ាជាច្រើនមានដូចជាជំងឺបាត់បង់កចាំជំងឺទុក្ខព្រួយឈឺពោះឬក៏កេងមិនលក់ជាដើម
So therefore, by just coming to do chelation therapy once or twice a week for 10 to 20 times, it may help you to get rid of these problems. ហើយបើអញ្ចឹងយើងបើយើងជាបានតាមបែប chelation តែម្ដងក្នុងមួយសប្តាហ៍10ទៅ20ដងយើងនឹងវិលមកកាន់ប្រក្រតីវិញ In IV fluid, we use EDTA, which is synthetic amino acid, to remove heavy metals. ហើយនេះគឺជា amino acid ដែលមានឈ្មោះថា EDTA ដើម្បីកម្ចាត់នៅពពួកសារធាតុដែកនេះ And on top of that, we also add a lot of vitamins such as vitamin C, vitamin B, magnesium, selenium, and several others vitamins that you may need. ហើយនៅក្នុងការព្យាបាលបែប chelation នេះគឺយើងមានស្តុកដូចជា vitamin C, vitamin B, magnesium, chloride ជាដើម Okay, I'd like to move to the second item, which are dietary supplement. We probably may need dietary supplement because we cannot eat enough for what we eat. If you don't have enough fibers, you have constipation. When women come to menopause, they will need calcium because otherwise they will have weak bone. You may need a lot of several other nutrition supplements. If you are interested in maybe at the meeting, you can consult Dr. Sriwatanakul. He can tell you more about what kind of supplement that our body needs. ហើយនេះគឺជាចំណុចទី2តកតងទៅនឹងអាហារបំពន់នៅក្នុងរបបអាហាររបស់យើងគឺយើងត្រូវការអាហារបំពន់ដូចជា fiber ជាដើមហើយសម្រាប់ស្ត្រីដែលគាត់អត់ដៅគាត់ត្រូវការអាហារបំពន់ដើម្បីឲ្យឆ្អឹងរបស់គាត់រឹងមាំហើយក្រៅពីនោះយើងក៏ត្រូវការវីតាមីនសារជាតិខាងដីphytonutrient ឬក៏ antioxidant ផ្សេងៗហើយបើសិនជាចង់ដឹងព័ត៌មានបន្ថែមពីអាហារបំពន់ទាំងអស់នេះដុកទ័រជួយសាអាចផ្ដល់ព័ត៌មានបន្ថែមនៅខាងក្រៅ And last but not least, for my male colleagues, if you suffer from sexual dysfunction, we have the special herb for you that can get rid of that problem. We have done enough tests to prove that it works. ហើយសម្រាប់សហសេវកជាបរិបទរបស់ខ្ញុំវិញបើសិនជាអ្នកនរគ្នាមានបញ្ហាផ្លូវភេទយើងក៏អាចមានដំណោះស្រាយដើម្បីជួយព្យាបាលបញ្ហាទាំងអស់នេះផងដែរ We call them male herbs and it can also help you if you have prostate problem. ហើយយើងក៏អាចជួយផងដែរបើសិនជាអ្នកនរគ្នាមានបញ្ហាកំពេញ prostate. Well, for the ladies, I understand that the Thais and also Asian ladies, they like to have the bright skin. I would strongly recommend that you can try to do glutathione IV infusion once a week for 6 times. Not only that your skin will be better, you can protect your liver as well. ហើយខ្ញុំជឿជាក់ថាសម្រាប់ស្ត្រីអាស៊ីយើងដូចជាស្ត្រីជនជាតិថៃដែរគឺគាត់ចង់បានស្បែកភ្លឺរលោងសអញ្ចឹងខ្ញុំណែនាំឲ្យទាំងអស់គ្នាប្រើនៅ glutathione ដោយចាក់បញ្ចូលទៅតាមសរសៃបាយរបស់យើងមួយសប្តាហ៍ម្ដងដែលអាចធ្វើឲ្យស្បែករបស់យើងស្រស់បំព្រងបាន Well, now I just remind you exercise is also important to make people live longer and healthier. But I have to tell you that most of the doctors, they would recommend fat people to go for swimming, to go for aerobic dance. It's a good form of exercise, but not good for the fat women or men. Because if you go into the bathing or swimming suit, you don't like to look like a hippopotamus. And if you want to go to join the aerobic class, most of the leaders, they are look very slim. ហើយសម្រាប់ការធ្វើលំហាត់ប្រាណនោះក៏មានសារៈសំខាន់ផងដែរហើយខ្ញុំឃើញចាំអ្នកខ្លះគឺណែនាំឲ្យអ្នកជំងឺដែលធាត់នោះទៅហែលទឹកឬក៏ទៅធ្វើទៅរាំបែបលំហាត់ប្រាណប៉ុន្តែខ្ញុំគាត់ថាទង្វើនេះធ្វើឲ្យគាត់ពិបាកវិញព្រោះអីគាត់រៀនមិនស្អាតអញ្ចឹងពេលដែលគាត់ទៅនោះគេអាចសើចគាត់មើលទៅដូចជារមីអញ្ចឹងហើយអញ្ចឹងខ្ញុំមាននៅលំហាត់ប្រាណមួយចំនួនដែលចង់ណែនាំក្រៅពីលំហាត់ប្រាណខាងលើនេះ I also will start to recommend special yoga exercise for Vitalaka clinic in the future because yoga has been proved to be an excellent way for good exercise. ហើយខ្ញុំនឹងណែនាំនៅលំហាត់ប្រាណមួយបែបដែលមានឈ្មោះថា yoga សម្រាប់ clinic Vitalaka របស់យើងទៅក្នុងពេលអនាគតព្រោះថា yoga នេះគឺមានសារៈសំខាន់មែនទែនសម្រាប់សុខភាព Tai Chi and also Qigong are also the excellent form of exercise for all age, especially old people. ហើយ Tai Chi ហើយនិង Qigong នោះក៏ជាលំហាត់ប្រាណល្អផងដែរសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នាតែជាពិសេសគឺសម្រាប់មនុស្សចាស់
For those of you who are still young and active, I recommend you to do aerobic exercise at least for about half an hour per day. ហើយសម្រាប់អ្នកនរគ្នាដែលនៅវ័យក្មេងខ្ញុំសូមណែនាំឲ្យធ្វើលំហាត់ប្រាណបែប aerobic ឲ្យបានកន្លះម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃ Well, the first method that we must learn is to sleep soundly at least 6 to 8 hours a day, because your body repairing will take place when you sleep very soundly. I would also recommend that you should not do something very exciting before going to bed, like listen to the ghost story or watching the very interesting movie. And if you have any problem, you should consult with the doctors. Suppose you have to go to the toilet late at night, check whether you have diabetes, prostate problem, or some infection in your kidney system. ហើយការសម្រាប់បានគ្រប់គ្រាន់ហ្នឹងគឺជាចំណុចសំខាន់ផងដែរហើយការគេឲ្យបានពី6ទៅ8ម៉ោងក្នុងមួយថ្ងៃហ្នឹងគឺល្អណាស់ខ្លាំងណាស់សម្រាប់សុខភាពហើយរាងកាយរបស់យើងនឹងបង្កើននៅ alpha wave ដែលជាថាការរលក alpha ទៅពេលដែលយើងគេហើយជៀសវាងការរំភើបខ្លាំងពេកមុននឹងចូលរំលែកដូចជាមើលរឿងខ្មោចមើលរឿងអីជាដើមហើយសូមទៅប្រឹក្សាយោបល់ជាមួយគ្រូពេទ្យបើសិនជាយើងមានបញ្ហាគេរំលោភ And more advice to tell your son and daughters. Right now, the young children, they sleep too late. That's why they are getting more stupid or more and more. Because if you cannot sleep enough, your brain will not function normally. ហើយក៏មានខ្ញុំមានដំបូងមានមួយចំនួនចង់ប្រាប់អ្នកទាំងអស់គ្នាទៅដល់កាន់កូនប្រុសកូនស្រីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាបើសិនជាគេយើងគ្រាន់តែគឺកាន់តែល្ងងទៅហើយព្រោះការគេធ្វើគ្រប់បានគេដំណើរការបានល្អ So please encourage to make them go to bed early, around 10 o'clock. That should be okay. But most people, I think they sleep maybe up to 1 a.m., which is not good. អញ្ចឹងសូមលើកទឹកចិត្តគេឲ្យទៅចូលគេបានម៉ោង10បានត្រឹមម៉ោង10ព្រោះអីវាល្អសម្រាប់សុខភាពប៉ុន្តែខ្ញុំឃើញថាក្មេងៗឥឡូវចូលចិត្តចូលគេម៉ោង1ជាដើមគេយឺតដែរ I also advise you that when you retire and go to bed, turn off the light, because if the light is still turned on, your melatonin hormone will not be increased. ហើយគឺខ្ញុំសូមណែនាំឲ្យបិទភ្លើងក្នុងនៅពេលគេងព្រោះបើសិនជាយើងគេងបើកភ្លើងអរម៉ូនដែលឈ្មោះថា melatonin នឹងកើនឡើង And for the doctors, I recommend you to prescribe more of melatonin for people who have sleep disorder. And the optimum dose will be around 3 to 6 milligrams per day before going to bed. ហើយសម្រាប់ចំណុចនេះវិញខ្ញុំសូមណែនាំឲ្យផ្ដល់នៅ melatonin ដល់អ្នកជំងឺឲ្យបាន6ក្រាមក្នុងមួយថ្ងៃសម្រាប់អ្នកដែលគេងលក់ The fifth thing that I like to recommend is detoxification. We expose to toxin every day, so please try to get rid of them. ហើយចំណុចទី5ដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នានោះគឺការបញ្ចេញជាតិពុលពីក្នុងខ្លួនយើងទាំងអស់គ្នាតែងតែប៉ះពាល់ជាមួយជាតិពុលជារៀងរាល់ថ្ងៃ I just want to remind you that we usually send our cars, to clean up. Therefore, you should learn to do the same thing with your body. Please maintain your health by doing detoxification. ហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់អ្នកនរគ្នាថាឡានយើងយកទៅលាងដុសខាត់រាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងខ្លួនយើងក៏អញ្ចឹងដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវធ្វើដូចនេះដើម្បីពុលពីក្នុងខ្លួនរបស់យើងបាន Since we are composed of mind and body, therefore I like to recommend to do mind detox as well as body detoxification. ដោយសារតែមនុស្សយើងគឺយើងមានរាងកាយនិងមានផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកនរគ្នាបញ្ចេញជាតិពុលពីរាងកាយក៏ដូចជាផ្លូវចិត្តផងដែរ For mind detoxification, stress is something that we should try to avoid. So anything to reduce your stress, you must do it. ហើយសម្រាប់ការបញ្ចេញជាតិពុលពីក្នុងផ្លូវចិត្តរបស់យើងហ្នឹងគឺបញ្ហាធំគឺ stress អញ្ចឹងយើងគួរតែធ្វើដូចនេះដើម្បីកាត់បន្ថយនេះ stress នេះឲ្យបាន And then you may also try to practice more of meditation, because that's really good as a stress reduction and also make you younger. ហើយខ្ញុំក៏សូមណែនាំអ្នកទាំងអស់គ្នាឲ្យប្រើវិធីម្យ៉ាងដែលមានឈ្មោះថាការធ្វើសមាធិវិធីនេះគឺធ្វើឲ្យយើងកាត់បន្ថយនៅ stress ហើយក៏ធ្វើឲ្យយើងមានសម្រស់ក្មេងជាងវ័យផងដែរ I recommend that each day you should remember the happy moment. So I will show you some picture that you keep in your mind. Anytime you feel sad, stressed, think about this picture. ខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នាឃើញពីរូបភាពដែលគួរឲ្យចាប់អារម្មណ៍មួយចំនួននៅពេលដែលអ្នកមានអារម្មណ៍មិនល្អគិតដល់រូបភាពទាំងអស់នេះ Learn to relax more every day.
เรียนสำหรับลำไส้จะเรียนว่าไง And this is the picture that I always think that when I was young, I look like this, and this is my happy moment. So I will keep it forever. ហើយជារូបភាពដែលខ្ញុំតែងតែគិតដល់ខ្ញុំចាត់ថានេះជារូបភាពរបស់ខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំនៅក្មេងពេលដែលខ្ញុំមិនសប្បាយចិត្តខ្ញុំតែងតែគិតដល់រូបភាពនេះ Well, I also can tell you by spending maybe about 3 hours to go over body detoxification. Therefore, if you have any question or are interested in, let's do it after the meeting. ហើយខ្ញុំបើចង់ចំណាយពេលនិយាយអំពីការកម្ចាត់ជាតិពុលពីក្នុងខ្លួននោះត្រូវចំណាយពេលដល់3ម៉ោងប៉ុន្តែខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ប្រាប់អ្នកនរគ្នាដោយសង្ខេបបន្ទាប់ពីការធ្វើបទបង្ហាញនេះ Okay, let's be focused on meditation. When we do good meditation, our brain waves are considered to be at alpha wave, which make you calm, focus, and body will start to regenerate. ហើយឥឡូវនេះយើងចូលដល់ចំណុចមួយទៀតចំណុចទី6គឺការធ្វើសមាធិការបង្កើតនៅរលកខួរក្បាល alpha នោះគឺវាល្អសម្រាប់យើងហើយនៅពេលដែលយើងបង្កើតនៅរលក alpha នោះគឺធ្វើឲ្យយើងមានភាពស្ងប់ស្ងាត់ហើយយើងមានអារម្មណ៍ថាសម្រាប់លំហែ Well, I think many of you will be surprised to learn that many of us breathe incorrectly. Let me ask you first. When you inhale or breathe in, how many of you notice that your chest expands first? And how many of you notice that your abdomen expands first? ហើយចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកនរគ្នានោះគឺការដកដង្ហើមបានត្រឹមត្រូវខ្ញុំគិតថាអ្នកនរគ្នាមួយចំនួននោះមិនទាន់ដកដង្ហើមបានត្រឹមត្រូវទេអញ្ចឹងខ្ញុំសូមសួរថាតើពេលដែលដកដង្ហើមអ្នកណាខ្លះដែលដកដង្ហើមទ្រូងមកមុនអ្នកណាខ្លះដកដង្ហើមពោះចេញមកមុន Okay, who will? អ្នកណាដកដង្ហើមពោះមកមុនសូមលើកដៃ Which one have the chest expand first? សំតើទ្រូងមកមុនសូមលើកដៃ How about those who have abdomen expand first? សម្រាប់អ្នកដែលពោះមកមុន You say you're surprised. We have breathed on our life, but we do not breathe the same way. The correct way is to breathe in when your abdomen starts to expand first. យើងរស់នៅក្នុងសង្គមទាំងអស់គ្នាហើយយើងមានរបៀបដកដង្ហើមផ្សេងៗគ្នាជារឿងគួរឲ្យភ្ញាក់ផ្អើលតែអ្វីដែលជាប្រការត្រឹមត្រូវនោះគឺយើងត្រូវដកដង្ហើមដោយពោះមកមុនទ្រូងរបស់យើង So if you breathe incorrectly, please correct it. Because if you breathe correctly, you will have better health. And then please train yourself to breathe slowly, because it can calm down your mood and cut down your stress. អញ្ចឹងបើសិនយើងដកដង្ហើមបានត្រឹមត្រូវនោះគឺវាល្អសម្រាប់យើងហើយអញ្ចឹងសូមដកដង្ហើមឲ្យបានត្រឹមត្រូវនិងយឺតបើសិនជាអ្នកដកដង្ហើមបានត្រឹមត្រូវគឺយើងអាចកាត់បន្ថយនៅ stress របស់យើងបានហើយធ្វើឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ល្អ I also recommend that we should also start to learn more about bioidentical hormone therapy, which is the replacement of hormone that we need in our everyday life. However, I recommend you to take what we call natural and plant hormones and try to avoid synthetic hormones. ហើយចំណុចនេះខ្ញុំចង់ណែនាំអំពីការប្រើប្រាស់អរម៉ូនដែលអរម៉ូនដែលខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកនរគ្នាប្រើប្រាស់នេះគឺជាហៅថាអរម៉ូនជីវៈហើយខ្ញុំចង់ណែនាំឲ្យប្រើប្រាស់អរម៉ូនដែលទាញយកពីធម្មជាតិនិងពីរុក្ខជាតិជាជាងប្រើប្រាស់អរម៉ូនសំយោគដែលយើងតែងតែប្រើប្រាស់ជារៀងរាល់ថ្ងៃ And the hormones are being produced by endocrine glands that exist all over the body. ហើយអរម៉ូននោះគឺវាបញ្ចេញមកពីកន្លងមួយចំនួននៅក្នុងរាងកាយរបស់យើងជាកន្លងអង់គ្រីន Just I give you an example. Ovary produce female hormone. Testes produce male sex hormone. ដូចជាអូវ៉ែអញ្ចឹងអូវ៉ែគឺបញ្ចេញនៅអរម៉ូនភេទស្រីហើយសម្រាប់តស្គៀងគឺបញ្ចេញនៅអរម៉ូនភេទប្រុស Biological hormone, just repeat, is exactly identical to the hormone that your own body produce. So it's a common sense. If it is missing, replace it. If it's present but not enough, give them more. ហើយសម្រាប់អរម៉ូនជីវៈហ្នឹងគឺវាដូចបាត់ទៅនឹងអរម៉ូនដែលខ្លួនយើងបង្កើតអញ្ចឹងបើសិនជាយើងខ្វះអរម៉ូននេះបើសិនយើងខ្វះយើងត្រូវបំពេញបន្ថែមបើសិនជាយើងមិនមានអរម៉ូននេះយើងត្រូវបំពេញបន្ថែមបើសិនជាយើងមិនគ្រប់គ្រាន់ក៏យើងត្រូវបំពេញបន្ថែមឲ្យគ្រប់គ្រាន់ដែរ Many of us who are above 35 years old, you tend to gain weight very easily because your thyroid hormone not optimal. Therefore, I recommend that to replace with
or undergo thyroid hormone just to burn easy weight gain. សម្រាប់មនុស្សយើងដែលមានអាយុចាប់ពី45ឆ្នាំឡើងទៅគឺយើងងាយរំធាត់ចឹងខ្ញុំចង់ណែនាំអ្នកនរឲ្យប្រើប្រាស់នៅអរម៉ូនម្យ៉ាងដែលមានឈ្មោះថាអរម៉ូន bioidentical thyroid. These are the name of the hormones that are needed for most women. Estrogen, progesterone are female hormone. Melatonin, like I told you, it helps to promote good sleep. And thyroid, I recommend that women who gain weight easy should take it. ហើយខ្ញុំក៏ចង់ណែនាំអរម៉ូនមួយចំនួនសម្រាប់នារីដូចជាអរម៉ូន estrogen អរម៉ូន testosterone ហើយនិងអរម៉ូន melatonin ដែលអរម៉ូននេះសម្រាប់មនុស្សដែលធាត់ខ្ញុំចង់ណែនាំគាត់ឲ្យប្រើនៅអរម៉ូន melatonin នេះ Most people will understand that testosterone is a male hormone. I like to tell you that female also need a small amount of testosterone. Otherwise, they will have sexual problem called libido, and also they will not be very strong. ហើយអរម៉ូន testosterone នោះមនុស្សពីច្រើនគិតថាអរម៉ូននេះគឺសម្រាប់បុរសតែស្ត្រីក៏ត្រូវការអរម៉ូននេះដែរបើមិនជាស្ត្រីអត់មានអរម៉ូននេះទេពួកគេនឹងមិនមាននៅចំណងផ្លូវភេទហើយពួកគេក៏មិនមាននៅកម្លាំងរឹងមាំដែរ So if any females here have what we call libido problem or sexual, you can try small amount of testosterone. The problem will go away within a few weeks. បើសិនជានារីណាដែលមាននៅបញ្ហាទាក់ទងនឹងចំណងផ្លូវភេទគួរតែប្រើប្រាស់នៅអរម៉ូន testosterone បន្ទាប់ពីប្រើប្រាស់ដូចប្រមាណតិចយើងនឹងឃើញពីប្រសិទ្ធភាពនៃអរម៉ូននេះ The most important hormone that men should take are called testosterone. But just to repeat, do not use synthetic hormone because it will stimulate your prostate cancer. ហើយអរម៉ូនមួយទៀតនេះគឺសម្រាប់បុរសហ្នឹងគឺអរម៉ូន testosterone វាសំខាន់សម្រាប់បុរសប៉ុន្តែយើងមិនគួរប្រើប្រាស់អរម៉ូន testosterone ដែលបានមកពីអរម៉ូនសំយោគទេព្រោះអីអាចធ្វើឲ្យមាននៅមហារីក prostate បាន Women who are in menopause, you have progesterone deficiency and you have too much of estrogen. If you can reverse that, a lot of problems such as allergy, cannot sleep well, decreased sexual drive can be improved. ហើយស្ត្រីដែលអត់រដូវហ្នឹងគឺគាត់មាននៅកំហុសចុះនៃអរម៉ូន progesterone ហើយកើនឡើងនៅអរម៉ូន estrogen អញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានអរម៉ូន progesterone ច្រើនវិញបញ្ហាដូចជា allergy ឬបញ្ហាកេញមិនលក់ជាដើមឬក៏បញ្ហាកើតជំងឺទុកព្រួយជាដើមនឹងបាត់បង់បើសិនយើងមានអរម៉ូន progesterone ច្រើន And this is a level of the hormone which correlate with the bone formation. When you have menopause, you have the weak bone. And then can develop fracture and a lot of problem. So not only that you need calcium supplement, you must need also female hormone supplement. ហើយនេះគឺជា graph ដែលបង្ហាញអំពីចំនួនអរម៉ូនរបស់ស្ត្រីដែលវាថយចុះនៅពេលដែលយើងអត់រដូវហើយអញ្ចឹងស្ត្រីនៅពេលអត់រដូវគឺឆ្អឹងរបស់គាត់អត់រឹងមាំទេគាត់ត្រូវការកាល់ស្យូមហើយយើងត្រូវការអរម៉ូនបន្ថែមដើម្បីឆ្អឹងរបស់គាត់រឹងមាំ And this is also andropause which is common for men. So therefore testosterone level which decline can make men getting much older. Therefore, you can have improved health by just supply yourself with more testosterone. ហើយបញ្ហាអង់ត្រប៉ូននេះក៏កើតឡើងលើបុរសផងដែរគឺថាដោយសារតែបរិមាណអរម៉ូន testosterone នេះគឺថយចុះយ៉ាងខ្លាំងអញ្ចឹងយើងត្រូវចាក់បំពេញអរម៉ូន testosterone នេះដើម្បីកុំឲ្យពួកគាត់ឆាប់ចាស់នៅពេលដែលថយចុះគឺធ្វើឲ្យពួកគាត់ឆាប់ចាស់ And this is the proof that have been researched that testosterone increasing or restoration can result in improved mood, sociability, improved energy, ambition, and also cut down your, make you lose a lot of fat. ហើយនេះគឺជាការចាក់បំពេញអរម៉ូន testosterone ឡើងវិញហើយវាធ្វើឲ្យយើងមានអារម្មណ៍ល្អហើយនឹងមានអារម្មណ៍ចង់ចូលរួមសប្បាយនៅក្នុងសង្គមហើយក៏ធ្វើឲ្យយើងមានកម្លាំងកំហែងនិងមានមហិច្ឆតាហើយនឹងក៏បង្កើនការចងចាំរបស់យើងផងដែរ The way that we like to promote the application of this testosterone cream is not by injection, not by taking by mouth, but by applying as a cream that can penetrate into your skin, into your blood circulation. ហើយឥឡូវនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញពីផលិតផលមួយគឺក្រែមលាបក្រែម testosterone ក្រែមនេះគឺមិនមែនចាក់ចូលទៅក្នុងខ្លួនក៏មិនមែនលេបដែរគឺយើងលាបវានៅលើដៃដែលក្រែមនេះនឹងជ្រាបចូលទៅក្នុងស្បែករបស់យើង I'm not so sure how many of you have heard about the love molecule called oxytocin. តើអ្នកនរណាធ្លាប់ឮនៅអរម៉ូនសេចក្តីស្នេហាដែលហៅថា oxytocin
oxytocin is a love and bonding molecules. So when you're getting married for too long, you're getting tired of each other. I recommend you to either put oxytocin under your tongue or spray in your nose before you have sex. You will love each other much more. ហើយ oxytocin នេះគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់បើសិនជាគូស្នេហ៍ដែលស្រឡាញ់គ្នាពេលយូរធន់ទ្រាំគ្នាខ្ញុំសូមណែនាំឲ្យបៀម oxytocin នេះឬក៏បាញ់ oxytocin នេះនៅចំពោះរបស់អ្នកមុននឹងអ្នករួមភេទអ្នកនឹងកាន់តែស្រឡាញ់គ្នាកាន់ជាងមុនទៅទៀត And for those who still young and looking for their companion, we will develop a special aroma therapy for you called pheromone. Pheromone, you know pheromone? No. ហើយខ្ញុំសម្រាប់អ្នកដែលនៅវ័យក្មេងខ្ញុំចង់ណែនាំនៅប្រភេទមួយទៀតសម្រាប់បាញ់គឺឈ្មោះថា pheromone. For men, I will prepare for you the pheromone called Wan Sao Long. This Wan Sao Long, once you spray on yourself, it will attract a lot of women to you. សម្រាប់បរិបទខ្ញុំចង់ណែនាំនៅ pheromone មួយដែលឈ្មោះថា Wan Sao Long នៅពេលដែលយើងបាញ់នឹងទៅគឺយើងនឹងមានភាពតាក់ទាញទៅនារីយ៉ាងខ្លាំងតាក់ទាញទៅកាន់នារីយ៉ាងខ្លាំង And for young ladies, if you are interested in, I can provide you with another herb called Wan Sane Chan Hom. It will attract men. ហើយសម្រាប់នារីវិញខ្ញុំចង់ណែនាំផលិតផលឈ្មោះ guest speaker No, Wan Sane Chan Hom. Wan Sane Chan Hom ដែលអាចតាក់ទាញបរិបទបានយ៉ាងខ្លាំង Okay, the next one concept will be improve your bioenergy. I'm not sure how many of you know about aura. Any of you can explain what is aura? ហើយចំណុចមួយទៀតដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាហ្នឹងគឺការបង្កើននៅធម៌ពលជីវៈតើអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ aura តើ aura គឺជាអ្វី With the help of the machine, we can now take the picture of your aura. Your aura is your energy image that normally we cannot see by our own eyes. But each one of us has the aura, which is a ray of light. Everyone will have the ray of light, which represents your aura. So if your aura is strong, you are healthy. ហើយ aura ហ្នឹងគឺយើងអាចគឺជារង្វាស់សម្រាប់ធម៌ពលរបស់យើងហើយយើងអាចពោះនៅធម៌ពលហ្នឹងតាមរយៈម៉ាស៊ីនជា aura យើងខ្ពស់គឺយើងមានធម៌ពលច្រើន Maybe when Adison ready to finish with our clinic, I will bring the aura machine. You're welcome to take the picture of your aura. And by seeing your aura, I can tell what kind of personality you should improve. And if you want to prove that your husband or wife are your soulmate or not, I can do the study for you. By measure your aura separate, and then have your hand together and check aura again. If you are compatible or become your soulmate, the aura will become very bright. But believe me, after I take it, many couples, their auras start to dim down. ហើយខ្ញុំអាចបោះ aura ទៅលើបរិបទនិងស្ត្រីហើយក៏ដូចជាអ្នកដែលមានដៃគូស្នេហាផងដែរអ្នកអាចកាន់ដៃគ្នាបោះ aura នេះហើយតាមការសង្កេតរបស់ខ្ញុំគឺនៅពេលដែលបោះហ្នឹងគឺ aura នៅពេលដែលដៃគូទាំងពីរមកបោះហ្នឹងគឺ aura ហ្នឹងបែរជាធ្លាក់ចុះទៅវិញ And now I can prove whether one of you has sixth sense or not. If you have the color of violet around your head, you have sixth sense. តើខ្ញុំអាចដឹងថាអ្នកនរគ្នាមានវិញ្ញាណទី6ឬក៏អត់បើសិនជាអ្នកមានពន្លឺពណ៌ស្វាយនៅជុំវិញក្បាលរបស់អ្នកហ្នឹងគឺអ្នកមានវិញ្ញាណទី6 But today we have a special machine for measuring your health by checking your bioenergy. ហើយថ្ងៃនេះគឺយើងមាននៅម៉ាស៊ីនពិសេសមួយដែលអាចវាស់នៅធម៌ពលជីវៈរបស់អ្នកបាន During the break or in the meeting, if you are interested in, you can check your bioenergy by using this machine. It works similar to the good doctor who do pulse analysis or MOMAC. We can predict your health in advance. ហើយម៉ាស៊ីនហ្នឹងគឺវាល្អសម្រាប់សុខភាពភាពដូចជាដុកទ័រមួយចឹងដែលអាចវិជ្ជបណ្ឌិតមួយចឹងដែលអាចវាស់ស្ទង់នៅសុខភាពរបស់អ្នកដឹងថាអ្នកសុខភាពល្អឬក៏មិនល្អ Okay, what I have said previously will be something can help you to be younger and live longer. But the next thing that I will talk about will be stem cell treatment. ហើយខ្ញុំបានធ្វើបទបង្ហាញរួចហើយតើតើទៅនឹងថាធ្វើដូចមិនដែរដើម្បីរស់នៅបានយូរហើយនឹងមានសម្រស់ក្មេងជាងវ័យហើយអ្វីដែលខ្ញុំនឹងបង្ហាញបន្តនេះគឺតើតើទៅនឹង stem cell
Actually, many of you do not realize that stem cell already exists in yourself. Therefore, I always tell my patients stem cell are the gift from God if He exists, or nature created them to heal ourselves. ហើយបន្ថែមហើយជាអ្នកនរគ្នាដឹងទេថានៅក្នុងខ្លួនអរគ្នាអ្នកនរគ្នាគឺមាន stem cell នេះហើយខ្ញុំតែងតែប្រាប់អ្នកជំងឺរបស់ខ្ញុំថា stem cell នេះគឺជាទេវតាជាអ្នកបង្កើតហើយបើសិនជាយើងមាន stem cell ដើម្បីជួយខ្លួនយើងវិញ The animal we have remarkable repairing property are starfish and the reptile called salamander. If you cut any part off, they will go right back. ហើយសត្វអស់នេះគឺជាសត្វពពួកសត្វដែលមាន stem cell ជាច្រើនទោះបីយើងសម្លាប់វាក៏ដោយក៏វានៅតែរស់រានមានជីវិតបានដែរ But human cannot do the same. So if someone cut off your certain part, they will not go back. ហើយបើសិនមនុស្សវិញគឺខុសពីសត្វហ្នឹងទោះបីបើសិនជាគេកាត់ខ្លួនយើងពាក់កណ្ដាលហ្នឹងគឺខ្លួនយើងអាចបន្តជាប់គ្នាវិញបានទេ And therefore we learn now that the animal like starfish, every 100 normal cell they have one stem cell. But human, every 100,000 cell we have one stem cell. ហើយសម្រាប់សត្វប្រភេទអស់នេះវិញដូចជា starfish ហ្នឹងចឹងក្នុងកោសិកាចំនួន100កោសិកាធម្មតាគឺគេមានគឺសត្វហ្នឹងមាន stem cell មួយតែសម្រាប់មនុស្សវិញនៅក្នុងកោសិកាចំនួន100,000កោសិកាធម្មតាគឺមាន stem cell តែមួយឯង When we are young, we are always stronger than when we are getting older. And we know now that when we are young, the number of stem cells that we have are about 5 to 10 times more than when we are getting older. ហើយនៅពេលដែលយើងក្មេងនៅក្មេងហ្នឹងគឺយើងមានកម្លាំងពលំហើយដោយសារតែយើងមាន stem cell ហ្នឹងច្រើនពី5ទៅ10ដងច្រើនជាងនៅពេលដែលយើងចាស់ The discovery of stem cell has led to the branch of medicine called regenerative medicine, which is a medical therapy that can repair, replace, restore, regenerate damaged disease cell, tissue and organs. ហើយនេះគឺជាមេធាមួយទៀតនៃវិទ្យាសាស្ត្រគឺការបន្តកោសិកាឡើងវិញដែលវាមាននិយមន័យថាគឺជាការព្យាបាលបែបវិទ្យាសាស្ត្រដែលអាចឲ្យរាងកាយយើងជួសជុលដាក់ជំនួសបង្កើតបំពេញនៅកន្លែងជីវកានិងសរីរាង្គដែលខូចខាតឬក៏រងរបួស Many of you may have heard about cell therapy. Cell therapy is the prevention treatment of cure disease by using the stem cell. Autologous means stem cell coming from the patient, giving back to the patient. Allogenic means stem cell come from other human donors and give to the patient. Xenogenic means stem cell coming from the animals and giving back to human. ទាំងអស់គ្នាខ្លះបានចេះដឹងពីការព្យាបាលដោយសារដែលប្រើប្រាស់កោសិកាឯងអញ្ចឹងចូលមើលកន្លែងមើល slide នេះគឺថាអាការព្យាបាលដែលប្រើប្រាស់កោសិកានេះគឺជាការបង្ការជាការព្យាបាលឬក៏ការព្យាបាលទៅលើរបួសដែលប្រើប្រាស់នៅដូចជាពាក្យមួយហៅថា autologous គឺជាការយកនៅ stem cell ពីខ្លួនរបស់យើងហើយយកមកព្យាបាលខ្លួនយើងវិញហើយមួយទៀតគឺ allogenic ហ្នឹងគឺការយក stem cell ពីសារពាង្គកាយរបស់អ្នកដទៃមកប្រើប្រាស់ព្យាបាលនៅលើខ្លួនយើងហើយមួយទៀតគឺ xenogenic ហ្នឹង Genic ហ្នឹងគឺយើងយក stem cell ពីពពួកសត្វឬក៏រុក្ខជាតិហើយមកព្យាបាលនៅលើខ្លួនយើង There are many types of stem cell. However, Dr. Mark Smith, my colleagues, will give you the lecture on this later. Stem cell ហ្នឹងគឺមានច្រើនប្រភេទដែរហើយបន្តទៀតគឺលោក Dr. Smith នឹងបង្ហាញអំពីប្រភេទ stem cell នេះដល់អ្នកទាំងអស់គ្នា Okay, what I like to do within the next 5 or 10 minutes more will be telling you about the stem cell which I think safe and effective. They are called autologous stem cell. That stem cell are collected from yourself and give back to you. ដោយសាររយៈពេលយើងសល់តែ5ដល់10នាទីទៀតខ្ញុំចង់បង្ហាញ stem cell ដែលមានសារៈប្រយោជន៍សម្រាប់រាងកាយអ្នកទាំងអស់គ្នាគឺ stem cell ដែលឈ្មោះថា autologous គឺយើងយកពីសារពាង្គកាយរបស់យើងហើយយកមកព្យាបាលសារពាង្គកាយយើងវិញ The first source of stem cell will come from your own blood. It's called peripheral blood stem cell. This has been practiced more than 25 years in Thailand, and I'm sure in Cambodia you are doing a little bit too. But in US, it has also been used for more than 25 years as well. The process, starting from stem cell mobilization, you start to inject a product called GCSF under the skin of the patient for 4 consecutive days. And on the 5th day, you have the patient to stay next to the machine called apheresis for 3 hours. And the stem cell will then be collected for further processing.
ហើយការប្រមូល stem cell ហ្នឹងគឺធ្វើឡើងនៅប្រទេសថៃរយៈពេល25ឆ្នាំហើយនៅសហរដ្ឋអាមេរិកក៏25ឆ្នាំដែរហើយយើងប្រមូល stem cell ហ្នឹងតាមលក្ខណៈមួយគឺដំណើរការមួយគេហៅថា GCSF ហ្នឹងគឺយើងធ្វើរយៈហ្នឹងគឺរយៈពេល4ថ្ងៃចុះមកនៅថ្ងៃទី5យើងនឹងចាប់ផ្ដើមប្រមូល stem cell ពីអ្នកជំងឺ Okay, this is a picture of myself, collected the stem cell. The nurse put two catheter in, like giving to IV. One will bring my blood into the machine, and then start to collect the stem cell out and return back to me. នេះគឺជារូបភាពរបស់ខ្ញុំគឺការប្រមូល stem cell ក្នុងខ្លួនរបស់ខ្ញុំគឺកលៀនឧបថាហ្នឹងគឺគាត់ចាក់តាមវ៉ាញគឺប្រមូលឈាមរបស់ខ្ញុំចូលទៅក្នុងម៉ាស៊ីនហើយនឹងបញ្ចេញមកវិញនៅ stem cell របស់ខ្ញុំ By laying next to the machine for 3 hours, a bit boiling, I get about 150 ml volume. បន្ទាប់ពីនៅអង្គុយគេងដើម្បីប្រមូល stem cell រយៈពេល3ម៉ោងខ្ញុំទទួលបាន stem cell របស់ខ្ញុំដែលមានចំនួនប្រហែលជា150 ml. The target that we must collect the stem cell from the blood will be more than 100 million stem cell. ហើយក៏ដែលយើងចង់ប្រមូល stem cell នេះគឺយើងចង់ប្រមូលឲ្យបានច្រើនជាង100លាន stem cell. Normally, the old people like myself, we have only 1 to 2 million. Therefore, I have collected more than 100 times that I have. ជាធម្មតាមនុស្សវ័យចំណាស់ប្រហែលខ្ញុំគឺមាន stem cell តែ1ទៅ2លានទេតែខ្ញុំបានផ្ដល់នៅ stem cell នេះរយៈពេលជាច្រើនដងហើយ However, you have to understand that if I collect the stem cell for myself, my cells also are getting old. Therefore, I must be able to process them, making them become young cells before putting back to me. ចឹង stem cell ដែលយកពីក្នុងខ្លួនរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺ stem cell ហ្នឹងក៏ចាស់គឺជា stem cell ដែលចាស់អញ្ចឹងមុននឹងខ្ញុំយកមកប្រើប្រាស់វិញគឺខ្ញុំត្រូវធ្វើ stem cell ហ្នឹងឲ្យខ្លះទៅជា stem cell ក្មេងសិនមុននឹងចាក់ចូលក្នុងខ្លួនខ្ញុំ And increase, if I want to increase the number, I can do that by cell culturing. ហើយបើសិនជាខ្ញុំចង់បង្កើនចំនួន stem cell ហ្នឹងខ្ញុំអាចប្រើវិធីមួយដែលគេហៅថាការបណ្ដុះ stem cell. I believe that autologous is the safest way to do the stem cell treatment because there are no problem of rejection, no complication. It can help us to repair our cell faster, and we don't have to worry about any complication or contamination. ហើយវិធីដែលល្អបំផុតសម្រាប់ការប្រើប្រាស់ stem cell ហ្នឹងគឺខ្ញុំសូមណែនាំឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រើនៅវិធី autologous គឺយកចេញ stem cell ពីខ្លួនរបស់យើងយកមកប្រើនៅខ្លួនយើងវិញដោយសារតែខ្លួនរបស់យើងនឹងមិនប្រឆាំងទៅនឹង stem cell ដែលចាក់ចូលនេះទេហើយនឹងមិនធ្វើឲ្យឆ្លងមេរោគមួយចំនួនទៀតផង However, if you are too old or too seriously ill, you cannot use your own stem cell. អញ្ចឹងបើសិនជាយើងនឹងយើងវ័យចំណាស់ពេកហើយឬក៏យើងមានជំងឺឈឺធ្ងន់ធ្ងរនោះយើងមិនអាចប្រើប្រាស់នៅ stem cell ដែលយកពីខ្លួនយើងបានទេ In addition, if you have genetic disease such as thalassemia, you cannot use your own stem cell also. ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើយើងមានជំងឺដែលតាក់ទងនឹងហ្សែនមួយចំនួនដែលឈ្មោះថា thalassemia ហ្នឹងគឺយើងមិនអាចប្រើប្រាស់នៅ stem cell របស់យើងតខ្លួនបានទេ Okay, the other technology that I like to point out to you is called cryopreservation. It means you can freeze your stem cell in liquid nitrogen, which has a temperature of minus 196 degrees Celsius, and you can keep your stem cell viable for more than 50 years. ហើយនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីបច្ចេកវិទ្យាមួយគេហៅថា cryopreservation ដោយការបង្កក stem cell នៅក្នុងទឹក nitrogen នៅក្នុងស្ថានភាពទាបដក160 degree Celsius. This is a summary of the process of collecting stem cell from the blood. We use the machine to isolate our stem cell. We can freeze it in liquid nitrogen. នេះគឺជាម៉ាស៊ីនដែលសម្រាប់ទាញយក stem cell គឺយើងទាញយក stem cell ហើយវាចេញជា liquid យើងដាក់វានៅក្នុង liquid nitrogen. And with liquid nitrogen tank machine, you can save the stem cell for at least 50 years. ហើយសម្រាប់ការរក្សាទុកនៅក្នុងសារធាតុរាវ nitrogen ហ្នឹងគឺយើងអាចទុក stem cell បានដល់ទៅ50ឆ្នាំ Okay, I'd like to move to the other stem cell called fat stem cell. I'm sure that many of you would like me to take out a lot of fat, but I can also isolate stem cell and give back to you. ហើយនេះខ្ញុំចង់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាមួយទៀតគឺតកតងទៅនឹងជាលិកាខ្លាញ់ឈ្មោះ adipose ហើយខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាអំពីវិធីយក stem cell ចេញពីក្នុងខ្លួនរបស់ខ្ញុំ Okay, this is the picture of the fat cell. You have two types of fat cell, white fat, which can accumulate fat more than 20 times, and you also have so-called brown fat that can burn away the fat. មួយទៀតគឺ
នេះគឺជាខ្លាញ់គេហៅថាខ្លាញ់ពណ៌សខ្លាញ់នេះអាចបង្កើតជាកោសិកាខ្លាញ់បានលឿនដល់តែ200ដងវាខុសពីខ្លាញ់ពណ៌ brown ដែលអាចកម្ចាត់ដុតនៅជាតិខ្លាញ់នៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងបាន In the next 5 years, we'll be ready to give you the breakthrough treatment of weight loss by taking out the fat, which are white fat. We'll put in the culture to turn them into brown fat and put it back to you. So once you have a lot of brown fat, you never gain weight because it melts away your fat all the time. ហើយក្នុងរយៈពេល5ឆ្នាំទៀតនឹងខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីបច្ចេកវិទ្យាថ្មីមួយក្នុងការសម្រកទម្ងន់ដោយយកនៅខ្លាញ់ពណ៌សចេញពីក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកហើយយកបំលែងវាទៅជាខ្លាញ់ពណ៌ brown វិញពណ៌ត្នោតវិញហើយដល់ពេលនោះនឹងចាក់បញ្ចូលទៅក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកនឹងអាចស្គាល់បានយ៉ាងលឿនដោយសារតែខ្លាញ់ពណ៌ត្នោតនេះអាចដុតនៅខ្លាញ់នៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងបាន The reason that you have to wait for 5 more years because I need to be able to do enough research to tell you that how long will it last. ហើយមូលហេតុដែលខ្ញុំចំណាយពេលដល់តែ5ឆ្នាំហ្នឹងខ្ញុំត្រូវការធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវ But what I can offer now for women to make your breast bigger. អ្វីដែលខ្ញុំអាចផ្ដល់ឲ្យនារីអស់គ្នាបានហើយនេះគឺការធ្វើឲ្យសុដនធំជាងមុន I can also remake your body by taking out the fat from the area you don't want and put it back to make your body look much more beautiful. ហើយខ្ញុំក៏អាចយកខ្លាញ់នៅក្នុងផ្នែកណាមួយនៃរាងកាយរបស់អ្នកដែលអ្នកមិនពេញចិត្តហើយដាក់ចូលទៅក្នុងរាងកាយរបស់អ្នកវិញដើម្បីឲ្យមានសម្រស់ស្រស់ស្អាត The process of fat stem cell will can divide it into 4 stages. Harvesting means collecting by liposuction or lipoaspiration. Separate means using some technique to separate out fat stem cell. But remember, before put it back, we have to activate them to make they are more active, and then you can return back to the patient. នេះគឺជាវិធីសាស្ត្រក្នុងការយក stem cell ដែលមាន4ដំណាក់កាលទី1គឺយើងយកចេញពីក្នុងខ្លួនតាមរយៈការបូមចេញមកបន្តមកទៀតយើងយកវាមកបំបែកដែលយកទៅ stem cell បន្តមកទៀតយើងត្រូវប្រើបច្ចេកវិទ្យាមួយទៀតដើម្បីបំលែងឲ្យ stem cell នេះមានលក្ខណៈល្អហើយជាចុងក្រោយគឺចាក់បញ្ចូលទៅក្នុងខ្លួនរបស់យើងវិញ Okay, liposuction is a good way to bring out stem cell because it can destroy the stem cell. ហើយ បច្ចេកទេស liposuction ហ្នឹងគឺល្អណាស់សម្រាប់ការយក stem cell ព្រោះតែបច្ចេកទេសនេះមិនចាំបាច់ធ្វើឲ្យប៉ះពាល់ឬក៏ខូចខាត stem cell ទេ But if you have too much fat, we will start off by doing liposuction to take away your fat. អញ្ចឹងសម្រាប់អ្នកដែលមានខ្លាញ់ច្រើននៅក្នុងខ្លួនយើងនឹងប្រើបច្ចេកវិទ្យានេះគឺបូមខ្លាញ់យកពីក្នុងខ្លួនរបស់អ្នកដើម្បីយក stem cell. However, if we need to collect the stem cell, we need only about 100 ml, equal to 1 glass of water. ហើយការបូមនោះគឺយើងត្រូវការ stem cell គឺយើងត្រូវការត្រឹមតែ100 ml ទេគឺប្រហែលជាទឹក1 កែវ And we do it by technique so-called lipoaspiration, which is the hand of the surgeon and the syringe to draw out the fat. ហើយគឺយើងប្រើបច្ចេកទេសមួយឈ្មោះថា lipoaspiration ដោយកលៀនរបស់ថាហ្នឹងគឺគាត់បូមទាញយកពីក្នុងខ្លួនយើងតែម្ដង If for some reason you have your surgeon remove out the mass of fat, we can also isolate stem cell for you. ហើយសម្រាប់អ្នកដែលចង់ឲ្យគ្រូពេទ្យវាកាត់យកខ្លាញ់ចេញពីក្នុងខ្លួនហ្នឹងយើងក៏អាចទាញយក stem cell ចេញពីខ្លាញ់នេះផងដែរ Okay, the process of lipoaspiration will be very safe. We use only local anesthesia, and it takes about 15 or 30 minutes maximum. ហើយវិធី lipoaspiration ហ្នឹងគឺដូចជាមិនសូវមានសុវត្ថិភាពទេយើងចំណាយពេលពី15ទៅ20នាទីសម្រាប់ការបូមយក stem cell. After processing, we can return it into your skin to get rid of your wrinkles, similar to when we inject filler. ហើយយើងក៏អាចចាក់បញ្ចូល stem cell ហ្នឹងទៅកាន់ផ្នែកណាមួយនៃរាងកាយយើងដែលមានស្នាមជីឈួនដើម្បីធ្វើឲ្យស្បែកយើងមានសភាពស្អាតតឹងល្អ This is my Russian patient. She's been like that for more than 5 years after the treatment. នេះគឺជារូបភាពរបស់អ្នកជំងឺជនជាតិរុស្ស៊ីរបស់ខ្ញុំគឺគាត់ប្រើនៅការចាក់បញ្ចូល stem cell នេះ This is also my Russian doctor colleague. He did it also 5 years ago. នេះគឺជារូបភាពមិត្តភ័ក្តិរួមការងារគាត់ជាប្រចាំដិតដែរជនជាតិរុស្ស៊ីគឺគាត់ក៏ប្រើនៅការចាក់បញ្ចូល stem cell នេះបានដែរនេះផងដែរ This was a patient from Switzerland. Most people don't believe me. They think that they must be go plastic surgeon, but it's not true. She did only fat stem cell injection. ហើយនេះគឺ
คือเชียร์ในถึงเงินจนเชียร์กับสวิตเซอร์แลนด์ยังมันจำไม่ทั่วใน plastic surgery และการสัมผัสให้กรณีจาก stem cell กับไอทั่วสบายยังในสิ่งที่เราเอามาฟังได้ And this is some of scientists they did it and published in the literature, and they show that 1 year after treatment, no other treatment, we can get away the limb growth. นี่คือเชียร์รูปเพียงมือเตี้ยต่อไปยังเปิด stem cell ให้อย่าไปเหมือนช่างไกลมากคือยังอัดมีนในสนามชิวจวนสอง And this is also the paper published by some other expert. This is a comparison 3 years and 7 months later, and looks very perfect. นี่คือเชียร์รูปเพียงมือเตี้ยได้จบสายดาวจากดัดเซนเซนเตี้ยคือกอดมาให้ที่รูปเพียงสไตร์เนี่ยนี่ต่อไปอย่าไปใบชนะหนึ่งปลาไทยกลายจาก stem cell มากอดมีนรูปสมพอสอัน And this is a picture of a boy who has a facial defect. What we did is just collect the fat together with stem cell and fill up his face. After 6 months, his face become normal. นี่คือจีรูปเพียบบอกในประมวยเทียดได้มีเพียบมันเปราะได้ในตรงที่มุกบอกก่อนคือเก็บบันบอมยกคลันปีเรียนไก่บอกก่อนต่อมาบอมยกคลันทำใบตีนยสเต็มเซลล์ให้จับมันโจยขนมมุกปอดเป็น This is a picture of one of my nurse who would like to improve her breast. This is before result. After some procedure in the operating room, taking out tiny bit of fat and also some processing. นี่คือจีรูปเพียบบอเกลียนอุปทานของขยมกอดกระจองการปราศจากกระไอท้องคือบอมยกคลันแต่มันติดอย่างตัวของน้องปีขนมเรียนไก่บอกก่อนนำใช้รู้จักมันโจยตัวขนมสนามกอดวิ่ง Okay, this is the way that we can collect the fat. นี่คือชีวิตที่เราจะอ่านตีนยกคลันกับน้องครัวมัน And after that, we process and put it back to the breast. ต่อมาtiếp dươngจับใน stem cell để ban bịคลันนี้แต่ขนมสนามกอดวิ่ง Everything is done under local anesthesia, yasha. We do it under local anesthesia. ให้วิธีการอันนี้คือยังเพื่อดาวกรุ๊ปไปจุดนี้ในขนมสลับ And we just fill it up in the breast. ยังก่อนจะจับมันโจไว้ในขนมสลับเลย It's before and after result. นี่คือจีรูปเพียบมนไปจ้าหนึ่งกลายเป็นจ้า So what she did after she finished, her waist side is better because we remove fat, and her breast look much nicer. ให้มันต่อปีกอดมันปลาในจากจีนี่คือจึงแกบอกกอดคือจึงมันในสายยังมันบงคล้ายจึงปีจึงแกบอกกอดให้สุดาบอกกอดกับท้องจึงมันไหน And that took place only 5 hours together. 5 hours. ให้ดำเนินการคือจุดไหนไปแต่ปลาเมาให้โครงการเบอร์ในค่ายปลายต่อนี้ And in order to improve her general health, after 10 days, we use the stem cell collect, increase them the number, and put it back in her blood circulation. ให้យើងយក stem cell เครื่องខ្លួនរបស់គាត់បន្ទាប់ពី10ថ្ងៃក្រោយមកយើងក៏បានចាក់ stem cell នេះតាមសរសៃឈាមរបស់គាត់ And not only for healthy women, but you know that right now we have a lot of patients who have breast cancer. If we have to remove the lump of breast cancer out, we now can give it back the normal breast contour. ให้វិធីនេះក៏អាចប្រើប្រាស់បានទៅលើអ្នកដែលមានជំងឺមហារីកបានផងដែរគឺយើងអាចបូមយកកោសិកា stem cell នឹងហើយចាក់បញ្ចូលទៅកាន់កន្លែងដែលខូចខំ And that's very good for unfortunate women who have breast cancer. ហើយនេះវិធីសាស្ត្រនេះគឺល្អណាស់សម្រាប់ស្ត្រីដែលមានមហារីកនោះ It also can be useful for treatment of diabetic wound, แผลเบาหวาน which is difficult to heal. ហើយវិធីនេះគឺល្អសម្រាប់ប្រើប្រាស់ទៅសម្រាប់ជំងឺលើសន្ទុះជំងឺទឹកនោមផ្អែមសម្រាប់អ្នកដែលមានរបួសកាលណាដែលគាត់មានរបួសកាលណាចាក់ stem cell នេះទៅគឺអាចបំពេញកន្លែងបង្ហាត់ប្រហោងនៃរបួសនោះបាន This 65 years old male patient, he suffered diabetic wound for more than 3 years. នេះគឺជារូបភាពរបស់អ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមដែលមានអាយុ65ឆ្នាំគាត់បានរងគ្រោះពីជំងឺទឹកនោមផ្អែមនេះអស់រយៈពេល3ឆ្នាំមកហើយ After stem cell injection around the wound, only 8 days, the skin completely healed. បន្ទាប់ពីការចាក់ stem cell បាន8ថ្ងៃគឺស្បែករបស់គាត់បានដោះពេញវិញយ៉ាងស្អាត And it's also very good for the joint. So if you have joint problem, if you like to dance, playing golf, one other thing that you can do is take out your fat and inject it after processing into your joint.
This is a study we done in Australia that after 2 months, the joint has already been healed or cured. ហើយវិធីសាស្ត្រនេះក៏អាចប្រើប្រាស់សម្រាប់ជំងឺសំណាក់ផងដែរសម្រាប់អ្នកដែលចូលចិត្តរួមចូលចិត្តលេងវាយកូនហ្គោលបើសិនយើងមានបញ្ហាជំងឺសំណាក់យើងអាចប្រើប្រាស់វិធីសាស្ត្រ stem cell នេះទៅចាក់បញ្ចូលបន្ទាប់ពីរយៈពេល7 សប្តាហ៍ក្រោយមកគឺយើងពេលដែលយើងឆ្លងមើលទៅឃើញ stem cell ឃើញកោសិកាយើងនោះដុះពេញមកវិញ And this is a case that have soft tissue or cartilage fissure. After 6 weeks, the cartilage has been completely repaired. នេះគឺជារូបភាពឆ្អឹងខ្ចីដែលហៅថា cartilage ហ្នឹងគឺបន្ទាប់ពី6 សប្តាហ៍មកគឺឆ្អឹងខ្ចីនេះបានដុះវិញយ៉ាងច្រើន And this is a special program, especially for Mr. Addison. In the next, probably the end of this year, we can bring stem cell to grow new hairs. ហើយវិធីសាស្ត្រនេះក៏ល្អដែរសម្រាប់អ្នកដែលមានជំងឺជ្រុះសក់ជំងឺទំពែកគឺប្រហែលជាឆ្នាំក្រោយគឺយើងអាចនាំបំណងនៅបច្ចេកវិទ្យានេះមកកាន់ប្រទេសកម្ពុជា In order to prove to the doctors, we intend to do the study by inject white hair into black hair mouse. You see, after stem cell implantation, the dark hair mouse grow white hair. ហើយការសិក្សានេះគឺបង្ហាញថាកណ្ដាលដែលមានរោមពណ៌ខ្មៅគឺបន្ទាប់ពីចាក់បញ្ចូលនៅ stem cell ដែលមានផ្ទុកនៅរោមពណ៌សបន្ទុកនៅរោមពណ៌សគឺវាមានផ្ទុកនៅ gen ដែលមានរោមពណ៌សគឺបន្តមកកណ្ដាលនោះគឺដុះនៅរោមពណ៌ស Okay, I also like to promote one of the stem cell banking from baby tooth. ហើយខ្ញុំក៏ចង់បង្ហាញអំពី stem cell ដែលយើងយកបានមកពីធ្មេញរបស់ទារកតូចៗរបស់កុមារ We have collaboration with the US company called BioEden that we can do the tooth cell bank in the Thailand National Science Park. យើងធ្វើការសហការជាមួយនឹងឃ្លាំងផ្ទុក stem cell នៅសហរដ្ឋអាមេរិកដោយផ្ទុកនៅ stem cell នៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យមួយនៅប្រទេសថៃ And this is the picture of the lab, which is cost a lot to build it. It's 100% clean. ហើយនេះគឺជារូបភាពកន្លែងដែលផ្ទុក stem cell នៅប្រទេសថៃ And this is the picture of the lab. After we have the tooth, we disinfected it. នេះគឺជារូបភាពដែលយើងយក stem cell ពីធ្មេញមកបន្ទាប់ពីយើងយក stem cell ពីធ្មេញមកគឺយើងយកវាទៅសម្លាប់មេរោគ And before processing, we check that the tooth are good enough. And after that, we do stem cell isolation. ហើយមុននឹងយើងយក stem cell គឺយើងពិនិត្យថាធ្មេញហ្នឹងវាល្អអត់បន្ទាប់មកយើងចាប់ដើមមកយក stem cell ហ្នឹងហើយបន្ទាប់មកបំបែកយកកសិកាហ្នឹងហើយបំបែកយក stem cell And extracted stem cell from the tooth. ចាហើយនឹងយក stem cell ហ្នឹងពីធ្មេញហ្នឹងបាន After that, we put in different vials. From one tooth, we can treat about 16 times or 16 patients. ហើយយើងអាចយក stem cell ពីធ្មេញហ្នឹងមកសម្រាប់ធ្មេញមួយហ្នឹងគឺយើងអាចព្យាបាលអ្នកជំងឺបានដល់ទៅ16នាក់ And this is the special kind of stem cell that called mesenchymal stem cell. ហើយនេះគឺជាប្រភេទ stem cell ពិសេសដែលមានឈ្មោះថា mesenchymal stem cell. This mesenchymal stem cell can serve as universal donor, so it can be given to anyone without having to match, similar to blood group O. ហើយ stem cell ហ្នឹងគឺជាអ្នកបរិច្ចាគមួយដ៏ធំ stem cell mesenchymal ហ្នឹងគឺវាអាចជួយសង្គ្រោះជីវិតមនុស្សបានច្រើនមែនទែនវាប្រៀបដូចជាប្រភេទឈាមប្រភេទ O អញ្ចឹង And we have done enough research to prove that it can change to the bone, to the joint, to the fat, to the skin, and many other tissue and organs. ហើយយើងនេះគឺជារូបភាពយើងបង្ហាញពីការយក stem cell ឈ្មោះ mesenchymal ហ្នឹងមកយើងអាចយកវាពីឆ្អឹងពីស្បែកនិងពីធ្មេញ If it comes from baby tooth, we have more stem cell in the incisor, not the molar tooth. សម្រាប់កុមារវិញក្មេងៗទីទូចយើងអាចយក stem cell ពីធ្មេញរបស់វាគឺយកមកពីធ្មេញលើចំនួន6និងធ្មេញក្រោមចំនួន6មិនអាចយកពីធ្មេញគៀមបានទេ However, if you're not the children but you still have what's wisdom tooth, before you can remove it out, please refer to us. We can also collect your stem cell. ហើយសម្រាប់មនុស្សពេញវ័យវិញធំវិញគឺអាចយក stem cell បានដែរគឺតែយកពីគៀមតអញ្ចឹងបើសិនជាយើងចង់ដកគៀមតចោលសូមតាក់ទងមកខាងខ្ញុំនឹងអាចយក stem cell ពីគៀមតនេះបាន
And these type stem cells can change into muscle, cartilage, bone, skin, fat, ligament, nerve, brain. ហើយមានសំខាន់មក stem cell ហ្នឹងគឺអាចបំលែងទៅជាផ្នែកផ្សេងៗទៀតនៃរាងកាយយើងគឺដូចជាទៅជា cartilage ឆ្អឹងខ្ចីឆ្អឹងឬក៏ទៅជាខួរឆ្អឹងឬក៏ជាស្បែកទៅជាខ្លាញ់ឬក៏តង់ដងឬក៏សរសៃអ្នកជាដើម In the future, these kind of stem cells can be useful for treatment of stroke, learning defect, Alzheimer's disease, Parkinson, wound healing, and many other diseases. ហើយទៅអនាគតហ្នឹងគឺ stem cell ហ្នឹងអាចព្យាបាលនៅជំងឺជាច្រើនដូចជាជំងឺដាច់សរសៃឈាមខួរក្បាលជំងឺប៉ះទង្គិចខួរក្បាលជំងឺ Alzheimer ជំងឺ Parkinson ឬក៏ព្យាបាលរបួសផ្សេងៗ Well, I just like to end my lecture by saying that the best way to predict the future is to invent it. And the reason that I'm involved in our kind of research because I like the patient whose treatment cannot be treated by conventional medicine can now be treated by the new field of medicine. បើដែលខ្ញុំចង់ផ្ដល់ជូនអ្នកទាំងអស់គ្នាចុងក្រោយនោះគឺពាក្យមួយឃ្លាថាវិធីល្អបំផុតដើម្បីទូទាយពីអនាគតនោះគឺបង្កើតនៅអនាគតហ្នឹងហើយគឺមានជំងឺជាច្រើនដែលមិនអាចព្យាបាលបានហើយខ្ញុំសង្ឃឹមថាទៅអនាគតជំងឺទាំងអស់នេះនឹងអាចព្យាបាលបានយើងជឿជាក់ថាអាចព្យាបាលបាន I'm sure that you may have many questions but I'd like to suggest that we have a break and then we come back to listen to Dr. Mark Smith and at the end he and I can give the answer together. ខ្ញុំជឿជាក់ថាអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចមានសំណួរជាច្រើនណាស់ប៉ុន្តែដោយសារតែពេលវេលាពេលនេះអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចសម្រាប់បានដើម្បីរីករាយជាមួយអាហារសម្រន់ក្នុងពេលត្រឡប់មកវិញលោក Dr. Mark Smith នឹងផ្ដល់នៅបទនឹងធ្វើការបង្ហាញនៅបទបង្ហាញស្ដីពីការព្យាបាល stem cell ហើយនឹងឆ្លើយនៅសំណួររបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាចា៎សូមអរគុណ Thank you everyone. Now you can enjoy the coffee break. You have 15 minutes. សូមរីករាយនៅអាហារសម្រន់ទាំងអស់គ្នា